Jalan nyang paleng gét di Indonesia nan teupat? Nan teupat, jalan nyang paleng gét di seluruh Indonesia nyang paleng gét. Dari binéh, yaitu Masjid Kubra Kuta Minjeng nyan, tamong uneun keudeh. Umpah lagak jalan ku. Nyoe, seumaken trok u gampông Alue Mirah, seumaken glu jalan. Peumimpin inoe aléh teungeut, aléh ka meuninggai, hana kuteupeue kèe. Lhèe thon ka ikèe kujak, mantong haram jadah jalan. Peue peumimpin-peumimpin teungeut dum. Buka matalah. Bèk galak bak peumimpin. Nyan lagèe-lagèe nyan jalan. Ini sekarang kita bebankan yang utama kepada keuchik-keuchik nyang na deuh jalan, nyang melintas bak jalan nyoe, keuchik yang pertama. Yang kedua, keuchik kalian usullah kepada kecamatan, bak Bapak Camat. Bèk mumadang ngon peutimang Indra Makmur, Indra Makmur, nyang makmur si Indra, jalan pak. Kamoe ada peutimang-peutimang nan makmur ndeh nyoe. Boh bèk lé guna nyang badra nyoe. Na geuteupeue lé Al-Parlaki nyan jalan nyan? Geuteupeue, ha? Nah, nyoe video nyoe watèe beredar, mudah-mudahan nanti bisa sampai kepada beliau. Hanjeuet meunan jalan nyoe. PT Rata Lungki, jalan di haram jadah. Nyoe 3 thon meunyoe kujak kèe, meunyoe mantong jalan nyan, keuneuk catok, keuneuk pula sawét bak jalan. Lakèe uma tu. Kiban éh neuseumiké lé jalan lagèe nyan hana neutom brok neubrontak. Nyoe watèe ingok-ingok meunoe, nyoe meunoe, meunoe. Trok keunoe mubu hana selera kupajoh kèe. Allahu Akbar. Jeuet keu ubat. Makanya kupeugah dari phôn meunoe, jalan nyang paleng gét seluruh Indonesia, dari Masjid Kubra, keudè Kuta Minjeng, belok kanan sampai u Alue Mirah, nyang paleng mulus. Meunyoe teukeudi lheueh kupajoh saté kèe bunoe idéh di keudè Kuta Minjeng, teungku, kutamong bak gampông droeneuh, kuculek igoe, idong kèe meuculek bunoe. Nyang keudum galak kèe keu jalan. Upungoe ipeugah jalan lagèe nyan. Ngon tajak keudéh u neuraka jahanam sang leubeh mulus keudéh, teungku. Nyan péng MBG peugah siat, meunyoe na awak MBG inoe YouTube dapu siat meusithon, cok péng nyan aspal jalan nyan. Kan jeuet? Adoh peutimang MBG, gadoh ikèe ka hai kuteumike, gadoh tapeuleumak boh gob, boh droe teuma tangkeung. Nyoe beredar nyoe, nyoe beredar nyoe. Nyang keu nyang pala pemerintahan, ka jeuet lah, neuboh-boh peulakén nyoe bak muka nyoe, ka jeuet. Beuna malèe labèe udép na masyarakat inoe. Na PT-PT nyang mantong inan neulakèe péng, tapeugah jalan nyoe meunyoe na perhatian. Ladôm meunyoe ka kleu atau ka buta, kadang nyan hana kuteungoh ikèe urusan droeneuh. Kan, na peue nyoe malam nyoe na pejabat-pejabat dari luwa pat na si preh, ngat sigoe tapupah nyoe malam nyoe. Hai kuteumike lé ikèe. Nyoe hai, gadôh bak taim-im, gadôh bak iboh silé lam punggong sabe-sabe. Padé tiak theun lé. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fin nabiyyin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah sidang pengunjung dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Marilah saban sare geutanyoe ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana sampai bak detik nyoe mantong geutanyoe rasakan akan berbagai macam bentuk nikmat, rahmat, juga kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena hal tersebut, maka patutlah kita pertanyakan, neutanyong bak diri pribadi geutanyoe maséng-maséng, 'et malam nyoe dit na ka geutanyoe layangkan rasa syukur geutanyoe kepada Allah. Demikian, cobalah sedikit kita renungkan dalam kesadaran, dit na ka umu nyang tapakék dalam jalur ibadat semata. Apakah umu yang Allah berikan sampai malam nyoe lebih banyak geutanyoe pakék dalam ranah maksiat, atau lebih banyak kepada ranah keagamaan atau jalur ibadat? Karena tanpa ada tapeugét kalkulasi yang model demikian, banyak manusia yang larut dalam kehidupan sehingga lupa apa konsep daripada kehidupan ini. Pentingnya memahami konsep kehidupan agar tidak menyalahi daripada aturan-aturan agama Allah Subhanahu wa Taala. Takalon dit na manusia nyang ka terjerumus dalam kesesatan. Dit na aliran-aliran nyang ka tadeungoe di Aceh. Bahkan barosa ban tadeungoe lom ka na peunyakét Millah Abraham. Peunyakét nyang dilée thon 2000 padum nyan. Mantong na Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh. Ka meucuab di Bireuen Millata Abraham. Watée nyan beudôh bapak-bapak Kapolsek, watée nyan tim kepolisian dari pemerintahan juga, MPU, juga para alim ulama untuk memberantas, yaitu aliran-aliran sesat yang model-model lagée nyan. Meugah that. Awai bék salah lôn terjadinya di Kecamatan Peusangan, Kabupaten Bireuen. Tapike watée ka geuturun tangan para alim ulama dan pihak-pihak pemerintah, baik dari kepolisian, tapike tanyoe ka gadôh. Tapi siapa sangka barosa mencuap penyakit yang sama, aliran yang sama di Aceh Utara. Mulai lom nunggu. Makanya, tanpa ada pondasi yang kokoh, jangan harap kita akan selamat di ateueh perkara iman. Gob sengaja diupayakan ingin mengkristenisasi, yaitu keturunan-keturunan Aceh. Nyan dari jameun ka upaya gob. Cuma malam nyoe neutanyong ateueh pribadi droe teuh maséng-maséng. Kiban geutanyoe keuneuk melahirkan generasi-generasi yang berpondasi yang kokoh. Sementara uroe nyoe pandangan geutanyoe kepada tempat-tempat pendidikan agama itu seolah-olah lagée takalon siblah mata, nauzubillah. Tempat-tempat pendidikan agama nyoe semakin hari semakin mengalami kemunduran, Bapak Ibu. Ya, ini tugas. Tugas geutanyoe meunyoe memang harapan teuh Aceh ke depan itu semakin bagus, membawa nama baik, seperti apa yang kita agung-agungkan, Aceh Serambi Mekah. Cobalah geutanyoe kalon uroe nyoe dengan kacamata yang bersih, yang jujur. Kiban ka kondisi asoe bumoe Aceh. Seolah-olah hana lé layak dan pantas kita memberikan slogan Aceh Serambi Mekah. Bukankah ini satu PR bagi geutanyoe ureuëng syik? Uroe nyoe geutanyoe ureuëng syik siat tapo teuk tamudeb. Tapi geutanyoe nyang neubi amanah nyang Allah titipkan, yaitu aneuëk-aneuëk bak geutanyoe nyoe. Bagaimana kondisi mereka 5, 10, 15 tahun yang akan datang ketika tidak ada upaya dari orang tua untuk terus memberikan pendidikan dalam ranah ilmu pengetahuan keagamaan? Mandum tameu'im-im aju sibuk geutanyoe, nam sibuk maséng-maséng sibuk. Tapi coba pikirkan nanti ke depan. Ketika geutanyoe ka tawoe bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe soe bimbing awaknyoe? Peraturan-peraturan di Aceh, hukum-hukum di Aceh, adakah berdiri layaknya hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala? Gohlom teuntée, Bapak Ibu. Makanya malam nyoe sedikit geutanyoe renungkan, ya Allah, lôn ka 50 ka umu. Nyoe maséng-maséng hana payah teu'eu gob. Ya, droe teuh maséng-maséng koreksi. Hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau berhadapan dengan hari perhitungan yang nanti engkau akan diperhitungkan oleh Allah di setiap hembusan nafas dan tarik nafas tu. Tapeulheueh ngon tatarék nyan geupeurhitongkan, apalagi hitungannya per detik. Ureuëng syiek lôn, rayeuk that tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka neutanyong jinoe, ot noe ka taudeb, peue ka taturi nyang peue jeuet geutanyoe? Siapa yang menciptakan kita? Kalau sekedar kita jawab, Allah, aneuk miet jeuet. Seperti halnya Nabi Allah Ibrahim kan? Kan pernah neutanyong bak ayah droeneuh nyan. Lôn tanyong deh bak droeneuh, peue ilée tahe lé neueu tulông. Nyang keu teungku jameun nyang jak keunoe nyang keu nyoe. Droeneuh jameun, kadang jameun leubeh putéh nyoe. Inoe teutôm tamah ijo lah ureuëng. Nyan neukheun ijo hana upeue. Biasa, ilôn memang ureuëng kheun-kheun lé goe. Keadaan kureueng fit karena mantong dur non stop, jadi neumaklum mantong. Teungeut pi kureueng. Jadi malam nyoe, nyoe ilôn supir malam nyoe, supir. Berarti supir malam nyoe, supir han sép teungeut. Watée deungoe haba enteuk, meunyoe kaco, hai ka neumaklum haba ureuëng han sép teungeut. Nyang meunan ju. Cuman enteuk neukontrol, bék lalée, bék neumeu'en HP nan ka. Watée neueu nyoe ka iwét lam lueng supir nyoe pasang. Nyan neuho. Meunyoe hana neuho, lôn jak aju, enteuk bék meudalek keu lôn. Hadirin yang berbahagia, lôn tanyong ilée bak droeneuh, soe nan ayah Nabi Ibrahim? Soe? Peue Lukman droeneuh, nyan suami droeneuh. Peue Lukman? Tam tadeungoe pih. Ayah, phon peugah ya. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Nyan yah kah. Yah Nabi Ibrahim, ayahnya. Hana pun lop-lop bak AI. Inoe tajam that AI, hai. Google. Na nyang tusoe? Neulop baju boh, ata ka beutôi, salah cit. Meunyoe talop lam kitab Jawoe, na lôn teumé meutuléh inan Azhar. Ustadz Abdul Samad itu ulama besar Nusantara, ya, di tanah Melayu. Beliau juga mengatakan Azhar. Ustadz Adi Hidayat juga mengatakan Azhar. Dan na gurée-gurée geutanyoe padum droe teuk nyang mengatakan Azhar. Tapi setelah kita telusuri dalam kitab Tafsir Jami'ul Bayan, kalau saya tidak salah, ayah Nabi Ibrahim bernama Tarah. Tarah. Atau meunyoe bahasa awak nyoe ikheun Tareh. Nyan ayah Nabi Ibrahim. Karena manyak Nabi Ibrahim, ayah droeneuh nyan ka neuwoe bak Allah, maka berpindah hak asuh kepada Azar. Ada pendapat yang mengatakan Azar nyan adoe yah. Ada juga yang mengatakan aduen yah. Yang pasti bukan ayah kandung beliau, Azar. Karena buet Azar peugét patong. Buet peugét patong teungku untuk diserahkan kepada kerajaan bak watée nyan. Ureuëng syiek lôn bak meutuwah. Manyak-manyak Nabi Allah Ibrahim pernah neutanyong bak ayah droeneuh, nyang keu Azar bunoe. Soe geutanyoe? Dari pane geutanyoe? Soe Tuhan tanyoe? Geutanyong lé Nabi Allah Ibrahim. Watée mantong manyak. Sehingga kewalahan ko. Kewalahan, hana geuteupeue jaweueb. Paleng-paleng geujaweueb ju lé yah Nabi Allah Ibrahim, yaitu Azar, ya, ayah angkat atau ayah tirinya, atau kon ayah kandung. Soe Tuhan tanyoe? Nyan hana teupeu jaweueb nyan. Meunyoe tanyoe uroe nyoe, mi, meunyoe itanyong lé aneuk, put thon seuôt. Nyoe pelajaran awal tanyoe bak malam nyoe. Meunyoe teukeudi iwoe aneuk miet geutanyoe, iwoe aneuk miet geutanyoe bak dayah. Iwoe itanyong bak geutanyoe, "Mama, tanyoe dari pane, Mama?" Kiban tajaweueb, ya? Paléng-paléng tapeugah bak jih, "Tanyoe hai geupeujeuet lé Allah." Meusi tanyong lé aneuk, "Mama, Allah nyan soe?" Nyan kiban tajaweueb? Paléng-paléng takheun, "Allah nyan nyang keu Allah." Kon nyang keu Allah nyan soe? Nyang keu Allah hai bèk lé katanyong. Atau nyoe brat lom itanyong talakée tampa, nyoe katanyong dikeue kutampa keuh. Oh nan carông, oh nan carông. Atau tajaweueb deungon gaya-gaya nyang laén. "Mak, lôn pane nyoe?" "Hai kah kareuna meurumpok lôn ngon yah kah?" "Nyang ban. Na kah? Mak droeneuh mak pane?" "Dari nèk kah?" "Ma nèk, dari nèk lom." Laén peue teuneuk jaweueb lé meunyoe nyan peurtanyaan. Maka nyoe kan droeneuh ibu-ibu, ya, tanyoe nyang ka ihôi mak, nyang berarti kana aneuk, beucarông. Hau mada teungku ngon pih-pih asam bulimeng geh jameun kon. Beucarông beuna ileumèe peungeutahuan agama. Uroe nyoe ka tuha ka keuneuk maté. Ka keuneuk maté tapi teumpat keumbali tanyoe lheueh maté hana tatusoe. Tanyoe watée keu maté, kembali kepada Allah. Sementara Allah kita tidak kenal. Ureueng syiek ban meutuah nyang berbahagia, kon bèk sampai sia dan menyesal kita di akhir masa. Neukalon Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah, imam mazhab yang pertama, Imam Hanafi. Beliau cerdas lah ureueng tu. Suatu ketika, ketika beliau mendakwahkan Islam, memberikan pemahaman tentang Islam di hadapan kaum Majusi, ya. Awaknyan cit hana ituri Tuhan ko. Maka ibeudôh awaknyan seureuntak mandum menghampiri akan Imam Abu Hanifah. Itanyong lé awaknyan, "Wahai Imam, agama apa yang kau maksudkan?" "Islam." "Kalau kita berada dalam Islam, siapa yang kita sembah?" "Allah." Itanyong lé awaknyan, "Soe Allah?" "Nyang peujeuet nyoe mandum. Nyang peujeuet gata, nyang peujeuet lôn, nyang peujeuet geutanyoe, langét-langét, bumoe-bumoe, mandum nyang peujeuet, nyang keu nyan Allah." Ikheun lé Majusi, "Imam, sangkon lagée droeneuh peugah." "Hai kiban kon?" "Hai Imam, nyoe langét nyoe na keudroe. Bumoe nyoe na keudroe. Hana urusan ngon Tuhan. Tanyoe na keudroe teuh lahé bak mak teuh. Peue teuma urusan ngon Tuhan? Gunong na keudroe. Donya nyoe na keudroe." Geupeugah lé Imam Abu Hanifah, "Singoh lôn bri keuteurangan nyang leubeh leungkap lom. Jinoe ju bék singoh. Jinoe hanjeuet sabit jumlah awak droe keuh niet. Singoh ka peusapat ju ureuëng beugét jai, lôn dong, maka lôn bri peumahaman teuntang siapa itu Allah. Hana Tuhan dipeugah nyoe donya nyoe tajeuet keudroe. Nyang keu singoh tameurumpok, peusapat ju ureuëng singoh tameurumpok akan lôn peugah." Maka imupakat ubena Majusi teungku, ya. Nasrani, ubena nyang hana peucaya Tuhan mandum peusapat. Cukup that jai ureuëng meusapat. Mulai dari poh 8 beungoh meusapat ureuëng sampai poh 10 teungku. Preh keu preh, preh keu preh, Imam Abu Hanifah hana trok. Sampai poh 12 cot uroe. Salah seorang tokoh Majusi bak watée nyan sampai ka beungéh. Nyoe tateumé Imam Abu Hanifah, kita penggal saja lehernya, lalu kita kubur dia. Artinya dia tidak mampu untuk membuktikan Tuhan yang telah dia dakwahkan. Teungoh mupép-pép deungon keumarahan nyang luar biasa, poh 12.30 cot uroe, tiba-tiba di teungoh rombongan datanglah Imam Abu Hanifah. Beungéh awaknyan. "Imam, pakon inoe hat barô trok? Bukankah kita buat perjanjian ada pertemuan itu pagi? Nyoe ka siteungoh uroe. Pakon inoe hat barô trok gata? Peue memang hana mampu untuk memberikan kami itu sedikit pemahaman tentang Tuhan? Meunyoe hana mampu, peugah hana mampu. Meunyoe han sanggob, peugah han sanggob. Bék peugét perjanjian tapi gata tidak mau hadir tepat pada waktunya." Geukheun lé Imam Abu Hanifah, "Bunoe teuh lôn keumeuk jak keunoe, lôn koh krueng. Jadi untuk geutanyoe koh krueng nyan, untuk kita menyeberang itu membutuhkan perahu. Maka lôn preh perahu dari poh 8 beungoh sampai poh 12 cot uroe, hana perahu. Makanya hana kendaraan lôn untuk trok bak teumpat nyoe. Meunyoe na gob, kira-kira poh 12.30, lôn mantong lôn dong di tepian pantai, krueng, sungai, na bak kayée raya sibak," geupeugah lé Imam Hanafi. Bak kayée raya nyan tiba-tiba rubah keudroe. Rubah keudroe ju, teukoh-koh keudroe, teuplah-plah keudroe ju, teudong ju meunan, teupéh keudroe ju, labang ibapo labang, teupéh keudroe sampai jeuet keu peurahô. Ikheun lé awak Majusi, "Hai Imam, peue ceurita-ceurita bangai nyan? Pane mungken ilée bak kayée sibak, rubah, teuplah keudroe, ipeugét bot, ipeugét keudroe? Han mungken." Geutanyong lé Imam Abu Hanifah, "Horot han mungken." "Hai Imam, han mungken bak kayée rubah keudroe meunyoe hana ureuëng peurubah. Han mungken yaitu papeuen nyan jeuet keu papeuen meunyoe hana soe plah kayée nyan. Han mungken na balok, han mungken na taméh, han mungken na ureuëng péh, han mungken labang trok keudroe meunyoe hana ureuëng péh." Terseunyum Imam Abu Hanifah. "Berarti meunyoe kupeugah jeuet keudroe, han geupatéh?" "Han. Pasti na nyang peugét." Geukheun lé Imam Abu Hanifah, "Bak kayée sikrek, ika hana kapatéh jeuet keudroe kan? Bak kayée han kapatéh jeuet keudroe. Pasti na ureuëng peurubah, ureuëng koh, ureuëng plah, ureuëng péh. Pasti na kan? Meunyoe nyang rubah keudroe jeuet keudroe hana?" "Hana." "Man donya nyoe nyang ubé raya? Donya nyoe nyang ubé raya jeuet keudroe. Meubak kayée sibak pih kapeugah ika han jeuet, jeuet keu peurahô keudroe. Man donya nyoe ubé raya jeuet keudroe. Ka pasti na nyang peujeuet. Soe nyang mampu peujeuet, yaitu alam nyang ubé noe raya ék geuatô, itulah Allah ilahun haq." Teudong Majusi nyan, ikheun bak ngon, "Nyoe sit nyang peugah." Nyoe keuh nyoe Teungku meutuah cara tapoh rot seucara akal. Tuhan bék sampai hana taturi. Kiban taneuk maté uroe nyoe. Padum ka umu geutanyoe gob? 70. Tuhan kan turi. Hai tu Tuhan nyang peujeuet alam, nyang peujeuet, nyang peujeuet, mandum-mandum nyoe nyang peujeuet nyan. Ureuëng meunyoe ka geuturi Tuhan, peurintah Tuhan, pasti dia takut untuk dia tinggalkan. Inan tanda. Mengaku tanyoe turi Tuhan, tapi nyang geuyue lé Tuhan mantong beuhe geutanyoe tinggalkan. Kita kenal bagaimana? Kenalnya di mana? Lewat apa? Nyan patut dipertanyakan. Karena teuingat lôn peusan Allahyarham Abu Tur di Blang Bladeh, eunteuk akan lahé di teungoh masyarakat ureuëng nyang mengajarkan tauhid tapi tidak belajar tauhid. Ureuëng nyang peurunoe masalah makrifah, huköm hakikat, sementara beuet tauhid hana. Reuloh man akan terjadi kesesatan di teungoh masyarakat. Maka neupeugah lé Abu, meunyoe na ureuëng nyang peurunoe ileumé tauhid di lapangan, coba tanyakan kepada mereka. Gobnyan geuturi Tuhan ho rot. Hana rot laén taturi Tuhan selain daripada dua. Pertama sifat 20, yang kedua kesempurnaan sifat itu iktikeuet 50. Dua jalur nyan taturi Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tidaklah sia-sia kehidupan kita, dapatlah secepatnya kita mengenal akan siapa yang telah menciptakan kita. Karena sandaran geutanyoe dalam udeb, dalam alam barzakh sampai trok bak uroe bangkit semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia. Yang menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi nabi dan rasulnya Allah, yang diembankan akan tugas untuk menyampaikan risalah-risalah keagamaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang kita muliakan, lagi dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-samalah geutanyoe doakan, kiranya Allah selalu mencurahkan nikmat karunia dan rahmat serta kasih sayang-Nya kepada Nabi yang kita cintai, kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian ureuëng syiek lôn, kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Ureuëng syiek lôn, watée meuceukat kepada ulama, neupeugah lé Nabi, "Mautul ulama salamatun fiddin." Meninggalnya ulama seupôt kegelapan dalam bidang keagamaan. Artinya, semakin uroe, semakin ulama geucok pulang lé Allah. Cuma, tanyoe kan sering tapeugah-peugah acara lagée nyoe, sering. Baik acara maulid dan lain sebagainya. Protokol atau geutanyoe yang memberikan kata sambutan, ketika teuntée trok bak kalimat mukaddimah kepada para alim ulama nyang mantong sidroe sapat teuk, nyan ubah. Bék neukheun-kheun ulama sidroe sapat teuk. Pakon Teungku? Ha? Pat tapeugét acara dakwah, teutap na aneuk buah kafé Teungku, teutap na, neupatéh bék balum. Aneuk buah jih teutap ya eu dakwah Teungku, peue peugah. Peulom nyoe droe kupidato, tika baroe ka ipeugah, nyang bék tuwoe kajak. Ka deungoe that, jigawat that ureuëng iteunak ju, tutoe nyang di iteunak saja. Enteuk that teum nyoe deuh si jih phon kuteunak. Nyan hai ibi peugah-peugah Teungku nyan. Awaknyan teutap iluem nyan. Ha? Sengaja awaknyan ideungoe. Itanyoe, awaknyan teungoh ideungoe tanyoe peugah apa? Itanyoe tapeugah teuk. Kepada alim ulama nyang na sidroe sapat teuk. Ideungoe, ipeugah bangon. Hana ramé lé rupanya. Nyan cit nyan ipreh. Itanyoe pih nyan tapeugah. Maka jih tapeugah, watée meuteumé lam pidato geuh nyoe, kepada para alim ulama nyang sidroe geucok pulang siribée geutamah laén. Nyan Teungku hai dang lé bak dakwah beuneupatéh lôn. Mereka punya visi misi terhadap Aceh. Oh, kalian tidak percaya? Enteuk meunyoe teuingat akan tabahas. Ureuëng syiek bak meutuah yang berbahagia. Nyoe geunteng that keu Aceh. Bék neupiké droeneuh mantong gaya biasa, bak droeneuh po that urusan man, selama PKH mantong tamong, habéh urusan. Nyan model manusia ikée tacok granat, tatiek kumah hai mandum. Jinoe tanyong bak droeneuh, ilôn kon beungéh keu droeneuh, bék salah-salah tu. Enteuk teuntang ka beungéh keu droeneuh, kon enteuk watée karab béh beungéh. Sebab meunyoe jinoe beungéh, gét awoe mandum, meusahieng teuh sabé-sabé keudroe-droe tinoe. Tenang. Inoe keuneuk bak droeneuh, meuseu, lôn komando droeneuh mandum mulai singoh tanyoe jihad prang fi sabilillah, tameumati lam agama Allah. Nitija. Nyang beutôi, untuk PKH apa ni, Cok? Kan maksud jih memang cukup paloe gara-gara PKH nyang kupeugah. Meunyoe kutupat, wit, kuwit, ku bék bilé. Nyoe ni, Bu. Hai, meunoe ma, ha? Itanyoe tapiké ngon PKH nyan kan kabeh top. Jameun hana ibi teupeu, hana ko cit maté. Ka hana meuteumé, neucok koran-koran Kontras thôn 80, ci neubaca that. Pat koran nyang na meutuléh, ka meuninggai di Aceh gara-gara hana meupeue pajoh. Na tadeungoe nyan? Hana. Moneter thôn 17 akhé tamong 18, Orde Baru masa Soeharto Teungku beuh. Ha? Jiék yum barang Teungku. Ha? Rupiah anjlok. Bina mandum demo Teungku, kerusuhan Pulau Jawa, Sulawesi mandum kacau, tapi Aceh rilek. Nyoe Teungku, lam darurat baroesa, iék harga barang, iék yum méuh, ipeuék minyeuk Teungku, dari masa SBY na iék padum goe. Masa Blahowi nyan, tabi ék. Ha, tabi-tabi ék. Bah laén ka beh demo. Di Aceh santai. Moto-moto barô meutamah le ikirém Teungku. Di Aceh, maka jigoe hai tapike keu geutanyoe, bék tameugantung bak atra nyan nyang peureulée lôn peugah. Bék hina tang-tang lagée tungkat ijok lé Fir'aun, hana lé. Bék, bék. Ummi, kita bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada pemerintah, mantong peduli dan mantong ibi disalurkan uang kan untuk bantuan kehidupan tanyoe, itu penting. Tapi bék neubeugantung habéh. Karena boleh jadi semisal ya, semisal PKH ngon BLT nyan atau bansos-bansos nyan, seandainya nyan ipeugét keu alat, ilôn nyoe nyang yo lôn ayah, yo lôn. Dan tidak mungkin tidak. Ka lheueh saboh peungalaman tanyoe ilikot Teungku, ka lheueh neupeudeuh lé Allah. Tidakkah kita jadikan itu sebagai pelajaran? Peungalaman ka lheueh. Boh lôn tanyong bak droeneuh, lôn tanyong bak droeneuh. Watée covid, na neuthée droeneuh ka? Na neuthée watée covid, COVID-19? Na neuthée? Neuthée kan? Lôn tanyong, na neupatéh na covid nyan? Hana neupatéh kan? Adak watée nyan ureuëng hana geupatéh sidroe. Mandum hana geupatéh. Ketika pemerintah pusat menekankan untuk wajib vaksin, mandum menolak. Semua menolak karena mereka menganggap bahwa virus itu memang tidak ada. Itu sesuatu yang diada-adakan. Ya kan? Hai tem vaksin. Tapi ketika dipeugét pengumuman lam meunasah nyang hana vaksin dihapus BLT. Poh 2 jak bak rumoh keuchik. Neusyom yue keudeh. Nyoe ilôn peugah gambaran, gambaran. Karena kita khawatir nanti ke depannya takut-takut na lom virus kan hana teupeue nyoe. Meurot taeuhi sang na nyoe. Meurot taeuhi. Karena nyang keu beuôt-beuôt nyoe ipeusadeue ju keunan. Asai ka ipeugah sesuatu yang memang di luar akal, logika, han tatem. Nyoe memang han tatem, han kubi jih. Lagée tanyoe cit. Meuseu meunoe. Nyoe contoh kecil ya. Meuseu teukeudi tanyoe ureuëng inong. Tanyoe keupingin kulkas dua pintoe. Nah, talakée-lakée bak suami tanyoe sabe-sabe alasan hana péng. Neubloe nyang dua pintoe saboh hana péng. Neubloe saboh hana péng. Sabe-sabe nyan. Saboh uroe ureuëng inong isah pikeran geukheun lé ureuëng inong meunoe. Enteuk meunyoe hana péng bék neuéh tanyan lôn, beuh neuéh di bak dapu. Nyoe contoh kecil. Nyan ureuëng agam adak barang kaban agam teutap geuseumike. Geuseumike nyan. Pakon? Karena ka neupeusadeue keupada sesuatu teungku. Sesuatu nyan, atra nyang ka biasa keunong bak suami droeneuh, pasti teuingat nyan. Meunan cit peukara BLT nyoe. Kon han jeuet, jeuet cok ju pum daleh teungoh ibi cok ju, hana urusan. Cuman ya lôn tengok teungku ketika atra nyoe jibandingkan deungon akidah. Watée tamong pelajaran gob, aturan gob, program gob, watée han taikot, han kubi lé BLT. Tanyoe ka leumak ngon BLT. Ilôn keunoe rot nyang yo lôn umi sagai. Ha, maka jih neujaga beugöt. Nyoe tugas geutanyoe mandum. Gob keungkah galak raya keupada Aceh nyoe. Jameun kon ka ineuk lheueh Aceh. Tugas geutanyoe uroe nyoe adalah leubeh fokus, intens keupada, fokus keupada aneuk-aneuk geutanyoe. Apa yang mereka butuhkan hari ini, kita berikan. Tidak mampu, mantong na, yaitu dayah-dayah, gurée-gurée, para alim ulama yang sedia untuk peugadôh jahé lam tuboh aneuk-aneuk ureuëng Aceh. Tapi meunyoe taneuk harab lagée jameun ka payah, ka payah nyoe. Meuseu taneuk ba atra jameun keupada uroe nyoe, itu sungguh sudah agak jiôh. Jameun mantong meunyoe ureuëng beuet, ureuëng beuet jameun. Ya, geutanyoe kan, nyoe kan mak-mak nyang malam nyoe, nyoe kan, tanyoe kan pernah muda. Ya kan? Tanyoe pernah jeuet keu aneuk miet, tajak beuet aléh ba bak Teungku Rangkang. Óh lheueh nyan tajak ngon suwa. Suwa na muphom? Oh, muphom. Kan gohlom na panyöt nyan kan? Pot-pot suwa keu panyöt, jak beuet. Jameun dubnan ureuëng cinta keupada ilmu peungeutahuan agama. Dak hana that carông bak sikula hana peue, tapi beuet wajéb. Nyang ban geuusahakan lé yah-yah tanyoe jameun kan, jak beuet. Woe beuet, bahkan teuh jak beuet dikeue na yah neubi péng, bloe nyoe, nyoe jajan teuh woe. Walau hana teuh geupeuna nyoe. Demikian tanyoe tabeuet bak teungku, ini contoh ya. Umpamanya Teungku Armia, contoh. Tabeuet bak teungku nyan, aneuk tanyoe tajak jok beuet bak nyan. Secara tidak langsung, memang tanyoe hana tabeuet bak gobnyan. Kita orang tua hana tabeuet bak gobnyan, aneuk tanyoe tajak jok bak gobnyan. Tapi tem meurumpok óh uroe, tanyoe tahormati gurée nyan. Kenapa? Karena nyan gurée aneuk lôn. Meunyoe nyan gurée aneuk lôn, berarti nyan gurée lôn. Nyan ureuëng syiek jameun. Jameun meunan. Maka gurée bunoe nyan keutika meurumpok bak warong kupi, geukheun lé yah aneuk miet bunoe nyang aneuk gobnyan beuet bak teungku nyan kan. Geukheun lé gobnyan bak ureuëng meukat kupi, "Bang, nyan teungku nyan peue nyang geupajoh bék neucok péng. Pakon? Jeuet lôn bayeue." Geukheun lé ureuëng meukat, "Kiban neubayeue ata teungku, droeneuh pih meuneuk mutang teubiet pakai. Pokok jih ata teungku lôn bayeue. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Bék cok-cok péng tangai nyan." Jameun gob hormat keupada gurée-gurée seumeubeuet teungku. Iboh yum teungku-teungku seumeubeuet. Uroe nyoe, aneuk tulak aju bak dayah nan, péng-péng jajan hana payah, peugah aju bak teungku ka lakée, teungku gét that akai. Peulom teungku uroe nyoe proposal ubé-bé raya bak geutik nyang jai that péng, ka lakée nyoe neupeue. Tulak aju aneuk keunan, bu-bu pajoh bak teungku jinan. Bila peureulée, bak teungku inan. Tanyoe cetak sagai inoe, nyan tulak-tulak bak teungku inan keudroe. Nyan uroe nyoe. Watée uroe meurumpok, watée uroe meurumpok teungku keuneuk jak bak keudè. Keu nyoe, bék lé kaduek inoe. Pakon? Ureuëng bayeue kupi ka trok. Teungku yue bayeue kupi. Jép pi weng boh manok. Nyoe jeuet uroe nyoe teungku, hana taboh yum teungku, nyang keu lagée nyan teungku uroe nyoe. Maka jih agama nyoe seumaken uroe seumaken jiôh. Neubeunci ju keu agama teungku. Neu-eu saboh teumpat, saboh wilayah. Ureuëng nyang han geutem pudeb agama Allah. Nyoe neugaréh nyoe. Umpamanya di wilayah tanyoe inoe, maksiet meurajalela, agama hana soe pudeb, pergaulan cukup bebas, inong agam hana soe tham lé. Nyan teuntang keujadian nyan, agama seucara otomatis dia akan beurangkat. Jiôh daripada ilmu peungeutahuan agama, maka akan geucabot rahmat Allah, maka akan geukirém bala. Cit meunan proses udeb. Makanya ada perintah-perintah untuk menyeru kepada kebaikan. "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nyan saboh paket. Ajak, berikan mereka yaitu pengajaran, ajak mereka kepada kebaikan, sampaikan kebenaran-kebenaran, cegah daripada kemungkaran. Nyan saboh paket nyoe. Maka jih meunyoe nyoe tatem keureuja, insya Allah tanyoe sabe dalam rahmat Allah dan bala geupeujiôh. Ma uroe nyoe kon meunan teungku, meucarông-carông dalam hal teknologi. Masalah seumbahyang teuk. Kop jai uroe nyoe nyang azan keudroe teungku, masjid keudroe, ureuëng seumbahyang keudroe. Oh, kalau tidak percaya kan, neubuktikan kalimat nyoe. Lôn pih ureuëng keulileng-keulileng meusaboh nyan. Lôn kalon masjid-masjid ka abéh thon. Meuseujid ubé-bé raya. Teumpat-teumpat seumbahyang. Ureuëng seumbahyang ya banyak. Bunoe mugreb. Masjid peue nyoe? Julok. Nyang treun u Lhok Bacut nyan. Ikon nyang warna kuneng, nyang ukeue nyan saboh teuk, agak jiôh bacut treun keudeh. Barô, aléh Peukan Barô, aléh peue nyan. Ya Allah, ya Tuhan, meurumpok ngon peungurus masjid. Hana ureuëng goe bui nyoe, cit meunoe teungku. Alah hanjeuet itot, nyoe jeuet itot, teuma jih ka itot. Hai ja. Man meunyoe seumayang mugreb paleng le padum droe teungku, Abu, lhée droe kamoe. Suboh, dua. Man keupeue cit meuseujid ubé raya? Hai, taka raya meunoe ureuëng cit ka hana. Teuingat lôn, ya Allah, ya Tuhan. Keu jeuet ka kleuet ureuëng keupada agama. Karena teungku, itu efeknya besar, besar ya. Jinoe jeuet, khém-khém ju ilée, khém-khém ju ilée. Karena tapike tanyoe mantong lagée biasa nanggroe nyoe kan. Enteuk watée ka keunong baru. Abak tanyoe biasa manusia lagée nyan teungku. Oh, watée teungoh teunang-teunang, hana teuingat keu Tuhan. Hana teuingat peuramé masjid untuk salat berjamaah, tajak bak majlis taklim, jak tameurunoe ileumé agama Allah, jak tajak beuet, jak tajaga droe, tatôb aurat. Nyan hana teuingat. Oh, watée ka geulom bala baru. Teuingat deuk peue ka kupeugah ilôn. Ka teulat, ka trok bala. Nyoe keuh nyoe bahaya that ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Semua kita akan bertanggung jawab nantinya di hadapan Allah. Nyan poin. Mandum lakée tanggong jaweueb, teumasuk droeneuh nyang deungoe, lôn nyang peugah, saban. Mandum geulakée tanggong jaweueb, beu-ék tatanggong di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, selanjutnya takzim kemuliaan, takrim kepada para alim ulama, abi, abati, abana, abu, walid, walidi, peulom walidun, Semua guru-guru kita yang mulia, baik pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, sama-sama kita muliakan. Ureuëng syiek lôn, hormati ulama, itu poin kehidupan geutanyoe bangsa mulia di ateueh rhueng donya, yaitu ureuëng Aceh. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan tingkat kecamatan atau tim muspika, istimewa kepada Bapak Camat yang hadir bak malam nyoe, sama-sama kita muliakan. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Kapolsek atau yang mewakilinya, Bapak Danramil, Dandim, Babinsa, Kapospol atau jajarannya yang berhadir atau yang berhalangan, takzim kemuliaan sama-sama kita muliakan. Mudah-mudahan pimpinan-pimpinan di tingkat pemerintahan, tingkat kecamatan, semuanya diberikan kesehatan dan diberikan kemudahan di kala menjabat sebagai, yaitu kepala pemerintahan. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan gampông, Bapak Geuchik yang geutanyoe cintai. Menurut informasi, Pak Geuchik kurang sehat. Nyoe meudoa tameulakée bak Allah, kiranya Allah memberikan kesembuhan, diangkat dari segala penyakit beliau, diberikan beliau kesehatan dan kembali di teungoh-teungoh geutanyoe dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe, istimewa kepada tokoh agama, Teungku Imum yang geutanyoe cintai. Istimewa imum mukim, imam masjid, imum gampông. Bunoe gurée geutanyoe keuna watée neuék kata sambutan kan, tapike tanyoe gét hanjeuet peugah haba ka? Kon. Gét ureuëng carông nunggu. Tagét jeuet peugah haba. Meupakon meunan malam nyoe. Salah umi geuaduk hinan. Ikeu ureuëng inong gimana peugah haba? Beuhebat that tanyoe. Memang nyoe nunggu. Hana patéh ni sitéh tu. Ilôn pernah ikeu lé mana mi lôn ka? Neuceramah ikeu lôn tiga. Hana peue peugah, neulok bak YouTube mantong inan nonton. Hana peue peugah nunggu. Hayu tanyoe kai luwa droeneuh. Hana patéh teungku peugah. Hana. Neutanyong Pak Camat nampak bijéh, meunyoe na Bapak Kapolsek, jeuet neutanyong Pak Kapolsek. Nyan na ureuëng nyoe nyang jabatan hebat-hebat nyan i luwa nunggu. I rumoh ngon peurumoh teutap meunoe. Hebat tanyoe i luwa, i luwa nunggu. I rumoh teutap hana. Jenderal umpamanya kita kan, umpamanya jenderal, padum neuk pangkat tanyoe? Peuet neuk, limong neuk, atau ka lalée ngon bintang hinan? Nyan i luwa aneuk buah tanyoe pat nyang meurumpok. Tanyoe teuh tajak pih agak rimong meucung. I luwa nyoe, i luwa. I rumoh lagée nyan tawoe keu lé peurumoh, mantong neusangak, ija lam uroe pat nan teupeu, kuat cok inoe, inoe kuat cok, ju kuat cok. Maka jih kai tanyoe i luwa reman, i rumoh hana cara nunggu dua. Pulo muri inong nunggu lagée-lagée buntu lagée hai, gen ini pelek bicum tu kan. Nyan cit hana meujan tawoe, tajak, dah meujan beuka tawoe. Neukana model ureuëng agam cit neu ya. Teuneu kan kiban-kiban lé karakter peurumoh gobnyan. Hana peureulée neujak u rumoh gobnyan ku. Neu gobnyan teukeuduk bak keudè mantong, na hi lagée ilet lé burông likot. Watée geuwéng kupi, kon meunoe nunggu. Nyan teupeue ju kana kode i rumoh hanjeuet treb. Lado ureuëng agam ka brat that ie keu peurumoh, ka hanjeuet keu agam lé teungku, ka lagée lintah, taboh bakong rukok ju ngat game keudeh. Kheun bak ureuëng inong lôn teubiet bak keudè that jeuet. Mampu bu bak keudè, keupeue niat tanyong? Ka mungken bak keudè ideh yue cupék ruang ka mungken. Bak keudè ka jeuet kupi. Lado ureuëng inong ka lewat-lewat that pih. Hanjeuet tanyong geuh. Mandum kuat teuka geuteubiet kadang-kadang lakoe lôn tuwoe geuwoe. Nyan laén persoalan. Nyoe ka tuwoe geuwoe, peue seubab tuwoe? Kadang di rumoh teungku ka lagée-lagée hi tong syaitan kadang tu. Nyan patôt tatanyong. Lado ureuëng agam na teungku ka poh 12 ka ineuk tôb keudè, ka ineuk tôb keudè. Ikheun lé ureuëng meukat. Hana neuwoe, bang. Alah. Padahai rencana keu bunoe ka keuneuk woe. Ma pakon hana neuwoe? Beu woe. Hinoe na gehi-gehi keudè meunan peungeuh mantong. Asai ka kutamong bak pintoe rumoh lagée kutamong lam tong syaitan keh. Meunyoe rumoh tong syaitan, pasti na syaitan nyoe. Nyan nyang peureulée peugah. Tayong lé gobnyan meunyoe hai Nyoe ubé nan tong setan ubé na, bèk lé tanyong. Ubé raya setan, lam kama pih setan nyan, bak mon pih setan nyan, bak dapu pih setan nyan, ho rot keunoe tamong kèe. Hanjeuet meunan ureueng chik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, ya. Meunan cit tanyoe agam. Ya, teuidon teunang mantong, meusti kon ka teuidon mantong. Jih tiga sapo tanyoe. Nyoe ateueh droeneuh neuiem jih lé tian nyan satu, ya, ka nyan dah, ateueh ureueng agam teuma. Tanyong bak ureueng agam lé tian. Ayah, tanyong bak droeneuh jaweueb beujujur. Meunyoe peurumoh droeneuh sakét, ho neuba? Peurumoh sakét, siuroe dua uroe sakét, tamé rumoh sakét ka. Meunyoe sakét 3 minggu, ho taba? Ni anan deungoe tanyong, anan deungoe teupo su, kadang lakoe droe geupeugah nyan taseumiyueb. Getak meuramak. Kupeugah ilôn nyoe sakét, kon lôn meuninggai. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe sakét, tamé rumoh sakét. Tamé bak klinik, periksa kan. Sakét 3 minggu, ho taba? Kan jijaweueb ju meunyoe jeuet, jeuet, han, han, ju bèk tahe-tahe meunan. Nan teuho bak. Nan teuho. Bak toko umu. Nyoe ibu. Ya, ni, ngon nyan hana muphom ti, nyoe hana muphom ti nyan. Tanyoe meunyoe sakét han puléh-puléh kan, tanyoe peureulèe hawa teuh tajak bak toko umu, kan? Angkeu jak mantong kon bloe nyang bèk salah. Nyang di ron salah. Hanjeuet tanyoe meunyoe lewat-lewat that ureueng chik bak meutuwah, tanyoe mandum na soal biôh sapo. Na. Bèk neupiké eunteuk keuhidupan droeneuh. Pakon lé tanyoe sabe karu lam rumoh tangga. Galak teuh taeu, maaf ya Umi, droeneuh peurumoh teungku kan? Ya, nyan ka neumaklum keu droeneuh. Gob kadang-kadang taeu keuhidupan tanyoe, sang-sang teungku hana peuke tang pike gob. Tiga kan peugah bahwa nyoe. Bahwa tanyoe sama di prang, di prang, prang di rumoh peugah. Nyoe, maaf Umi ya, karena meunoe, seolah pandangan gob, i kamoe teungku-teungku nyoe, i rumoh teungku gadôh bak beuet uroe-uroe malam. Lheueh seumayang suboh beuet, poh 9 beuet, poh 12 beuet, geupike meunan. Oh, watèe sigoe-sigoe meucuhe, na sit tanyoe ék amper sigoe-goe na. Adak teungku that amper nyan teutap na. Cuma meunoe carông-carông kamoe kan, meunyoe hai peurumoh-peurumoh teungku meuseu watèe ka ék amper bacut, kamoe nyang ihôi teungku nyoe ka keuh meungalah, geusé ju lé tian. Sabab tanyoe pih hanjeuet teuseupeu kan, gét aweh. Tatu'oh jalan keuluar. Nyoe bèk-bèk na masalah seumupoh. Mantong na di Aceh, KDRT, droeneuh ureueng inong, bèk-bèk na péng tang-tang hana yum kamoe agam, hanjeuet keu nyan. Nyoe kan tanyoe momentum jih di bulan Syakban. Banyak hal yang mesti kita persiapkan untuk menyambut bulan suci Ramadan. Itu poinnya keunan. Maka banyak perihal uroe nyoe dalam status durhaka suami kepada istri kepada suami, anak kepada orang tua. Nyan hana peue nyang meulumpoe rintu nyang dapatkan Ramadan yang meurumpok titel la'allakum tattaqun. Meunyoe nyoe gohlom selesai. Maka semuanya itu mesti kita selesaikan mumpung masih di ambang Syakban. Enteuk baru geutanyoe menghadapi Ramadan. Hinoe taselesaikan. Apa saja persoalan yang sedang kita hadapi pada hari ini, nyan selesaikan. Mumpung mantong na watèe. Mantong na padum uroe teuk tiga, padum ka Syakban nyoe. 21, 22. 23 langkah, ka tuwoe lôn. Karena trép lé, oleh ka tamong Ramadan kan, inilah kesempatan lam Syakban. Hadirin yang berbahagia. Maka bèk tuwoe-tuwoe. Boka, takzim kemuliaan ilèe nyang bèk tuwoe dan sangat lôn hormati, lôn cintai, yang mulia mandum neungieng nyang duek bak kurusi linto nyan gurèe ulôn tuan nyang dimuliakan dunia wal akhirah. Ya, nyan abati, hana peurhatian lôn tim nyoe. Ya, meunan sang meunyoe lôn teupeue kan, hana lôn ék ilèe, lôn pakat ék sigoe. Ya, meunan alhamdulillah, doa keu lôn dik. Ya, ban na meurumpok sigoe jameun, jameun watèe beliau bersama rombongan Abu, Abunda kita di Paya Pasi, watèe berangkat keudeh bak Abati Bireuen. Ya, ban kalau tidak salah beliau sebagai ajudan tah supir jih Abu. Ka tuwoe ulôn. Sama-sama kita doakan Abati beserta keluarga selalu diberikan kesehatan dan keberkahan umur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, selanjutnya kepada umi dan ayah yang telah berhadir dan kepada panitia pelaksana, ketua pemuda, istimewa kepada ketua pemuda yang berhasil mengkoordinir para pemuda untuk berada pada ranah-ranah keagamaan. Alhamdulillah. Bunoe ka lheueh neusampaikan bahwa dak jeuet untuk ukeue, meunyoe bunoe dua boh leumo, ukeue dak jeuet lhèe atau peuet. Beusiploh boh leumo jeuet. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah malam nyoe, coba kita ingat-ingat dari hasil acara yang kita kerjakan nyoe, kira-kira Teungku, dari geutanyoe pribadi nyoe. Apalagi ya, nyoe na keluarga geutanyoe nyang inoe geuéh. Peue nyang ka lheueh geutanyoe persembahkan kepada mereka. Poinnya acara kita adalah untuk mengirimkan doa kepada keluarga kita yang mendahului kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan poin acara. Maka walau bagaimanapun, Teungku, lôn meu'ah. Seubeuna droe, mungkin awai na cit lôn sampaikan nyang nyoe. Nyoe ukeue meunyoe neupeuduek-peuduek acara meunoe, memang kon sengaja tapeukhem ureueng, Teungku, tapi takhém nyoe bahaya. Bahaya. Dak jeuet bèk keunoe, Teungku, arah pembicaraan geutanyoe dan beuneumaklum cit droeneuh. Karena kenapa? Nyoe kan pelajaran cukup rayeuk bagi tanyoe kan. Artinya kita tidak perlu mengenang, mengingat untuk tapejamkan mata. Hana peureulèe, ikeue mata ada dak empat. Bahwa tempat kembali kita itu tidak ada tempat lain, tetap lam tanoh. Nyang pat contoh syedara geutanyoe, ureueng syik tanyoe nyang ka geuwoe, nyoe keunan talop mandum. Maka coba bayangkan bagaimana kondisi mereka bak malam nyoe, Teungku meutuah. Bak malam nyoe. Kiban singoh. Alhamdulillah, meunyoe geutanyoe deungon keikhlasan tapeugöt cara meunoe, terus kita doa bersama, pulom na kemudahan-kemudahan, taseudeukah, taniatkan pahala kepada mereka, subhanallah. Artinya tasambot Ramadan teuk, Teungku, bukan hanya kita di sini keluarga yang ditinggalkan, mereka yang mendahului kita pun merasakan kebahagiaan di alam barzah. Itulah harapan kita bersama. Meunyoe han tatem meutem, Teungku, han tatem jeuet meujeuet, oh masa geutanyoe mantong udép lagèe nyoe. Inilah nantinya yang kita wariskan kepada anak-anak kita. Di mana nanti tanyoe ka tawoe bak Allah, kebiasaan ini akan terus dilanjutkan oleh generasi-generasi kita agar mereka tidak melupakan kita begitu saja. Bèk ban ka meuninggai tanyoe, 'et nujoh. Meunyoe teuingat ie enteuk bak 44, bak reutôh. Aneuk nyang ka payah. Song ka jak teuingat-teuingat lom, Teungku, gob ka sibok maséng-maséng. Pajan na teuingat lom? Menjelang Ramadan atau di pagi Aidil Fitri, nyang keunan ureueng barô geujak lom bak kubu. Kiban geutanyoe ureueng syik bak meutuah. Makanya, sigoe teuk mi meutuah neuingat bahwa geutanyoe ditugaskan untuk memberikan pemahaman ilmu pengetahuan agama kepada anak-anak kita. Neukheun teuk acara pesta 2 bulan lagi kita adakan. Uroe nyoe ka tapeugöt persiapan. Tanyoe taneuk jak umrah, inoe kan kana persiapan. Apa saja semuanya sudah kita persiapkan. Bahkan Teungku, contoh lagèe kejadian banjir baroesa. Kejadian banjir baroesa, Teungku, ureueng-ureueng nyang ada tabungan uang, seolah mereka bisa tertawa. Tapi ketika semua itu dinonaktifkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lampu padam, jaringan internet mati, péng bak bank hana jeuet tatarek. Na ureueng nyang jeuet geucok péng cash, tidak tahu kita harus belanja ke mana, barang hana. Ummi, nyoe kon ka abéh peukara nyoe. Peukara nyoe kon ka abéh, Ayah. Ini adalah secuil kisah penampakan Allah geubri pelajaran bahwa nanti ke depannya ada yang lebih dahsyat daripada nyoe. Baroesa cuma lokal, baik itu Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh. Ya kan? Nanti ke depannya itu secara global, dunia itu akan dipadamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sudahkah kita buat persiapan? Ni si tanyong tiga bak droe masing-masing nyoe. Nyoe akan terjadi gelap gulita secara global, dunia. Nyoe kon teungoh beungèh that nunggu, oh, apa nyoe, Donald Trump. Jibeungèh that karena dolar melemah. Dolarnya itreun ku, péng dolar Amerika. Makanya kenapa meuh uroe nyoe teuga that ié. Meuh lagèe roket, wup ié yum meuh ju. Dan droeneuh bèk terkecoh, Umi. Ya, bèk neupiké nyoe teungoh ié, teungoh ié, tajam that ié, tabloe ya, tabloe ya. Lheueh neubloe, kuak itreun, pajoh dak anoe. Bèk lé neubloe. Nyoe paleng na 'et bertahan, itreun 160, 180, 200, 240, ié 150. Ini akan terus naik turun sampai lebih kurang Teungku di uroe raya. Lheueh uroe raya, itreun bacut teuk Teungku. Itreun bacut teuk. Itreun bacut teuk. Nyan meunyoe itreun pi brat itreun, meunyoe ié keudeh u langèt keutujoh idong. Lheueh uroe raya eunteuk tapi. Nyoe bèk ilèe meunyoe jinoe meunyoe na méuh neuneuk peubloe, bèk ilèe neupeubloe. Meunyoe na péng neuneuk bloe pun bèk ilèe neubloe. Saba. Nyoe akan hancur-hancuran, meutuah yang berbahagia. Tapi intinya kita akan kembali kepada masa yang dijanjikan oleh Rasulullah, nanti jual beli hana berlaku lé péng, Teungku. Atra nyoe 2017 jameun ka lôn sampaikan lam pidato. Hana berlaku péng kertas nyan. Kita kan dasarnya sistem barteran, barter, tuka barang. Transaksi kita model nyan, Teungku. Ya. Maka neupeugah lé Nabi, siapa di antara kalian yang menabung, yaitu lewat emas, dinar dan dirham, dialah yang memegang kekuasaan nantinya. Maknanya apa? Han kacau. Tapegang kekuasaan, maknanya kita han morat-marit, Teungku. Ya, karena keuangan kita stabil, kita berpegang atau bertahan kepada emas. Méuh. Makanya, pakon peureulèe lôn cukot nyoe, Ayah. Kita mendengar statement daripada Bapak Presiden kita, ya, Bapak Prabowo. Sampai geupeugah Pak Prabowo, gobnyan agak ié geuh, takot iseurang, enteuk hana soe bantu. Hana soe bantu untuk meunyoe iseurang kita nanti, nggak ada yang dapat menolong kita nanti. Ié keu Israel nyang boleh peugah apa? Nyoe ié keu Israel. Keupeue peureulèe tabahas ata nyoe, rayeuk that dampak. Karena Aceh statusnya belum berpisah dengan Indonesia. Maka apapun kendala di negara Indonesia, termasuk Aceh, karena Aceh sudah terjadi bagian daripada Indonesia. Apapun yang terjadi di Indonesia, Aceh roh. Singoh akan kejadian, jinoe Yahudi teungoh bergerak. Ureueng syiek lôn di Arab, ka ipeuteubiet peraturan. Oh, hana patéh, Teungku, hana peue, Teungku. Lôn ungkoh peugah, lôn ka lheueh tanggong jaweueb di hadapan Allah. Tugas lôn menyampaikan, soe nyang tem deungoe, alhamdulillah. Oh, hak ék kuat deungoe, hana jeuet keu masalah. Selesai masalah. Ureueng syiek bak meutuah yang berbahagia. Untuk traweh thon nyoe, ditekan lé Yahudi, Arab Saudi 10 rakaat traweh. Pajan na tadeungoe? Ukeue nyoe. Ukeue nyoe, di Arab hanjeuet seumayang leubeh daripada 10 rakaat. Peue han berarti han trok keunoe bak geutanyoe? Hanjeuet meunan, Teungku. Kita mawas, jaga-jaga. Kemungkinan besar nantinya semua peraturan-peraturan, apakah dari segi berpakaian, dari segi makanan, dari segi pendidikan, dari segi kesehatan, ekonomi, Aceh nanti pasti ikut campur Yahudi. Neutuléh, Teungku, boh. Nyoe kalimat nyoe lôn meulindong bak Allah. Neutuléh tanya. Neueun tu. Nyan si Trump haram jadah nyan sigalak that nanggroe-nanggroe Islam beujih atô mandum, tang nanggroe ma jih. Nyoe deungoe, nyoe teuh kupeugah meunoe, neupeumaah, abati, gurèe-gurèe lôn neupeumaah. Idroe ku meunyoe peugah haba, oh, teungku, teungku nyang meutuah. Hana kutu'oh ikei teuntang meunan nyoe. Ka memang hana jadi dakwah, ka hana jadi. Ikei memang meunan ju. Idroe ku meunyoe muluk-muluk that ma ulôn tuan keudeh. Eumpeuen hareuem, oh, laju nyai ikei hai tem. Meunyoe memang jeuet ka keu jeuet, han jak lam peugeu ju keudeh. Ka selesai masalah. Sabab hinoe tamuluk-muluk ngon manusia kon na laba. Singoh di akhirat ideh, ikeue Allah, peue takuni jaweueb ikei? Inoe-inoe ju keudeh, kan seunang deungoe, deungoe. Han seunang ipak pintoe rot, beurangkat, kabeh urusan. Bahaya that Yahudi nyan, Teungku. Neukalon presiden Venezuela nyan bisa diculik kan? Artinya dia ingin berkuasa di negara orang. Itulah Yahudi. Coba kalian pelajarilah asal muasal Yahudi dari pane, Teungku. Ya, Yahudi masa Nabi Allah Musa, yaitu pada kaumnya, kaum Bani Israel. Watèe geujok peraturan lé Allah, mereka bantah. Mereka ingin berpolitik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Beungèh Allah geukutok, Teungku. Nyan asai kaum Yahudi. Kaum Yahudi han geubri teumpat lé Allah ateueh muka bumoe. Karena dia identik dengan iblis. Han geubri teumpat di ateueh muka bumoe. Dirampas, yaitu negara Palestina. Olehnya, abéh yak meugadée, Teungku. Nyang keuneuk pelajari sejarah. Yahudi nyan, Teungku, watèe geukutok lé Allah, jeuet keu eungkong jameun, jeuet keu eungkong. Ho-ho lé ijak-ijak keudeh ureueng Argentina jameun kan. Oh, bak perbatasan, bak negara iduek geungkong. Abi nyang kuduek inoe jeuet. Memang nyang Yahudi. Kheun lé awak Argentina, "Keudeh, keudeh, keudeh, keudeh. Hana, hana teurimong awak kah, keudeh, keudeh." Ijak lom bak negara laén. Neubi awak lom kuduek inoe biôh jeuet. Hanjeuet. Imbas hana gèt, ié awak kah hana gèt, keuturonan awak kah hana gèt. Beurangkat! Ho nyang ijak han geubi teumpat, ho nyang ijak hana ibi teumpat. Terakhir, ijaklah Palestina, Teungku. Palestina ureueng Islam, ureueng mulia, Teungku. Nyang rengek-rengek, "Ambi, kuduek inoe mantong bacut jeuet." Buka keu gaduek-gaduek jih na nyan. Lama-kelamaan, namanya kita orang Islam kan? Kita dididik jalur Islam, gimana diajarkan oleh Rasulullah, tanyoe gét, iba, sayang, geuneukheun lé syedara tanyoe di Palestina. Baiklah neuduek inoe. Ideh lam gubuk-gubuk awak kamoe mantong piôh ideh hana peue bah. Peue-peue hana mudah tapajoh. Itu adat ureuëng Islam. Duek bak rumoh ureuëng gét-gét inan bantu-bantu segala macam, watée ka ma aneuk cucoe nyan ipeugah program sampai dirampas tanoh Palestina neukalon. Nyan Yahudi nyan. Maka neuklaim lé Allah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan jelas kiamat donya berlaku ayat nyan. Kafir Yahudi nyan memang hana tempat, tapi dia ingin menguasai tempat-tempat orang. Dia merasa kalau dia itu sangat berkuasa. Nyang keu nyan Yahudi. Donald Trump nyan kon ureuëng laén. NATO, negara NATO, nanti kalian pelajarilah. Kalian ingat Bill Gates? Neuturi Bill Gates? Hai, halo, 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 halo. Bill Gates neuturi? Hai Bill Gates, ceurapée nyan hana neuturi droeneuh. Nyai COVID-19 nyan angkatan jih. Nyang baroesa konspirasi itu kan sudah terbongkar. Nyoe awai teuke peugah nunggu lé ureuëng hai teurimong, pejabat teuntée hai teurimong nunggu. Oh, ben peugah nyang nunggu itu konspirasi hanjeuet. Baroesa watée terbongkar Epstein. Nanti kalian search itu, kalian pengguna media kan, nanti neucari teungku. Ipeugét pulau raksasa teungku. Ubena pejabat-pejabat dunia semuanya terlibat. Hinan bak pulau setan, ipeugét pulau setan, kumpul pejabat-pejabat tinggi negara global dunia. Termasuk di dalamnya George Bush. George Bush, Bill Clinton, mantan presiden Amerika. Kon ureuëng pura-pura nyan. Maka hari ini timbul tanda tanya, apakah pejabat-pejabat Indonesia ada yang terlibat? Nanti kita lihat. Ureuëng nyoe tinggal dibongkar besar-besaran di pulau setan nyoe, teungku meutuah. Apa kerja mereka? Peue ipeugét di pulau setan nyan? Nyoe tinggal viral bab nyoe, teungku meutuah. Allah geubongkar supaya kita orang Islam bék lé teungeut, neubuka mata. Yahudi kai keurija, tanyoe bék taéh. Ureuëng sibam tuan yang berbahagia, di pulau setan tersebut direkrut aneuk-aneuk manusia, aneuk-aneuk miet inong umu 12 thon, 13 thon, 14 thon nunggu, dipaksa, maaf, maaf, dipaksa untuk berhubungan badan dengan pejabat-pejabat rayeuk dunia tu. Dipaksa tu. Dipaksa sehabis mungkin. Jiklik sampai teubiet ie mata darah aneuk miet, hana muda syah, hana teupeue sapeue teungku meutuah. Nah, apakah dari Meksiko, dari berbagai negara direkrut, diculik teungku aneuk-aneuk miet, iba keunan, dipaksa untuk berhubungan badan, selesai memuaskan hasrat mereka, aneuk miet nyan jiteutah teungku, jikoh anggota badan dikrek-krek, nyan dum biadab ikeurija. Bahkan peureulée taneuk peugah nyoe, mereka bangga dengan kegiatan mereka karena menurut mereka bahwa kegiatan ini adalah mendukung keluarnya bos mereka, itulah Dajjal alaihi laknah. Berarti Dajjal hana treb lé teubiet nyoe. Nyang keujeuet buah lôn bék lé meulalée, gob kai keurija. Itanyoe bék lé peugét persiapan. Inti nyang lôn keuneuk peugah persiapan seperti apa? Jangan jauhi para alim ulama kalau ingin kita selamat dari perkara dunia menuju akhirat, teungku meutuah. Nyoe rayeuk that bab nyoe. Uroe nyoe Iran. Iran sempat mengeluarkan satu statement bahwa soe nyang jeuet puwoe ulée Donald Trump akan ibi péng 18,6 miliar entah triliun. Nyan dum ibayeue teungku meungamok Khomeini. Ya, ureuëng syiek geutanyoe panglima tertinggi yaitu Iran. Nyoe ka ilhab geuh gobnyan teungku. Nyang keuneuk na taeu teuk prang nyoe berhadapan, enteuk akan eu nanggroe-nanggroe Yaman iprang Arab teungku. Arab uroe nyoe kon lé Arab jameun. Arab uroe nyoe ka bekerja sama dengan Israel, dengan Yahudi. Bangunan termewah di Arab uroe nyoe nyan péng Yahudi jok. Maka jih meunyoe tatem bri keselamatan kepada Israel, kita ujung-ujungnya akan kerja sama dengan Israel. Hana patéh, lôn khawatir, lôn khawatir bahwa status Indonesia sekarang sedang terancam dengan Israel. Maka lôn kupeugah bak bapak TNI tu, bak tentera-tentera nyang na di Aceh kupeugah, meunyoe jadeh prang kali nyoe ngon Israel, ka kubah beudé keu saboh. Laén na kuteupeu peugah lé nyoe. Nyang tanyoe-tanyoe nyang pernah tagulam-gulam beudé jameun lam uteuen ka, nyoe bék lé peugah, "Meu'ah, syedara lôn beuh, meu'ah. Nyoe kon luwak tham droeneuh han lôn bi peugah Aceh merdeka, tapisah ngon Indonesia, kon lé nyan tapike uroe nyoe teungku meutuah. Nyoe adalah penghancuran ureuëng Islam besar-besaran dunia teungku." Gob ipike di Indonesia, di Indonesia mayoritas Muslim. Kalau kita lihat di Asia Tenggara, itu yang mayoritas Muslim lebih terarah kepada Indonesia. Ketika kita mengarah kepada Indonesia, yang deuh Aceh. Karena Aceh merupakan pusat peradaban Islam se-Asia Tenggara, maka ini menjadi target bagi mereka. Siap-siaplah. Gob pasti trok keunoe Teungku. Bacut keu bacut, semua produk-produk atau makanan pendidikan, ekonomi dan kesehatan akan dicaplok oleh Israel. Cepat atau lambat ini akan kita buktikan, insya Allah. Enteuk Teungku bacut-bacut, bacut-bacut. Logo halal nyan Teungku yue pinah enteuk lé si Trump haram jadah nyan. Yue pinah, hana pakai lé logo-logo haram, bui-bui pajoh jur. Lôn teungoh lôn pelajari Teungku, lôn dalami uroe nyoe, yaitu makanan-makanan yang ada kode dari produk Israel. Dan hati-hati menjelang bulan Ramadan, lôn cuman bisa lôn ingatkan kepada kaum muslimin di mana pun kalian berada ya, supaya bèk beunak hati. Uroe nyoe, pendistribusian kurma dunia itu dipegang kendali oleh Israel. Hati-hati. Ha, bèk enteuk neujak bloe barang kaho Teungku, beuhati-hati that jih na kode droe, belajarlah, tanya kepada guru-guru kita. Insya Allah guru-guru kita, para alim ulama di Aceh semuanya paham. Ha, mandum geuteupeue Teungku. Ya, mungkin tidak ada waktu dan tidak ada celah untuk disampaikan secara publik. Dan ini pun berbahaya. Bisa terancam salah-salah jih Teungku meutuah. Ya, karena sudah dikuasai. Makanya hati-hati dari makanan-makanan, tolong peugah bak aneuk-aneuk tanyoe, adak jajan pun hanjeuet barang kaho lé Teungku. Ha? Ilôn kon lôn peutakot-peutakot, nyang lôn kalon dan kafé nyang peugah pengakuan. Kenapa? Karena di mereka itu ada salah seorang dari mereka itu yang diberikan hidayah oleh Allah. Mereka membongkar siasah jahat Israel, Yahudi nyan Teungku. Awaknyan hana pat lé, hana pat lé, ini musom. Maka uroe nyoe dia mita negara-negara Islam yang lemah nyoe akan dihajar. Target Aceh ada apa? Potensi minyak dan gas luar biasa di Aceh nyan menjadi pusat perhatian utama bagi Yahudi Teungku, termasuk di Venezuela. Kenapa dia bisa berani menculik presiden Venezuela? Karena ada cadangan gas inan ubé raya, minyeuk Teungku, minyeuk di Venezuela. Nyan gohlom trok keunoe u Aceh, Indonesia nyan bahkan dikuasai Teungku. Makanya kan bolak-balik kita ingatkan kan, mudah-mudahan nanti rekaman ini sampai kepada Bapak Presiden. Tidak usah takut diserang Israel, Pak. Ya, Aceh nyang pat na ureueng bantu. Adak jameun Indonesia watèe gerakan pertama keuneuk cok merdeka, Aceh cit nyang bantu. Ha, nyoe beugeuteupeu. Maka Bapak Presiden jangan lupa sejarah, Pak. Ha, watèe geupeugah gobnyan ya, watèe diserang, ya kan secara tidak langsung melemahkan anggota-anggota kita, prajurit-prajurit kita. Leumoh. Sang-sang hana lé keukuatan tanyoe Teungku meutuah. Tidak. Tapi ingat, sejarah mencatat tahun 1948, ketika Indonesia baru memproklamasikan, yaitu kemerdekaan 3 tahun pertama. Sikureueng blaih 45, 46, 47, 48. 46, 47, 48. 3 thôn. Jadi dinobatkan Soekarno sebagai presiden seumur hidup watèe nyan kan. Berarti 3 thôn 1948. 1948 geupike lé Soekarno, ka selesai. Ka selesai. Jadi, ujong-ujong jih, watèe gobnyan ka geudong sebagai presiden, ibalek lom Belanda Teungku, jihajar lom Pulau Jawa, ingin dikuasai peunoh. Nyan keuh nyoe kafé Teungku. Kafé teutap lagèe nyan Teungku. Ipeugah meunoe, ipeubuet meudeh jih. Ka lheueh peugah perjanjian, tapi ibalek lom, dihantam lom Pulau Jawa di tahun 1948, Soekarno payah plueng u Aceh. Nyoe sejarah nyoe, hai Bapak Prabowo, jangan pernah Bapak lupakan. Di kala Indonesia berada di ujung tanduk, siapa yang membantu? Presiden Soekarno watèe nyan diberangkat keunoe u Aceh, Kutaraja, yaitu untuk berjumpa dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama ulama yang dijumpainya adalah ulama kita, Abu Hasan di Krueng Kali. Yang kedua, Abu Hasballah di Indrapuri. Yang ketiga, Abu Wahab di Seulimum. Yang keempat, Abu Daud Beureueh. Pat meurumpok? Di Hotel Aceh, Kutaraja, Banda Aceh. Meurengek-rengek Soekarno lakèe bantu, karena Belanda ka itamong lom Pulau Jawa. Geukirém pasukan mujahidin Islam Aceh keudéh u Pulau Jawa Teungku, berhasil geupukul mundur. Dét na jasa bangsa mulia nyoe. Maka nyoe peureulèe Teungku tanyoe bèk tuwoe-tuwoe sejarah. Aceh lah yang menjadi, peue kheun, bangsa pertama untuk kebangkitan Islam di akhir zaman. Oh, meunyoe kon teuneuk. Uroe nyoe agama Islam nyoe semakin hari semakin pudar, semakin hancur, peradaban hana meu'oh taoh. Ketika nyoe mandum ka sama rata, maka Aceh nyoe bangkit kembali Teungku, membawa sinar kemegahan Serambi Mekah. Asia Tenggara mencuap lagi nama Aceh, jithèe sampai nanggroe luwa. Nyoe akan terulang sejarah nyoe di Aceh. Maka sabar sajalah. Ha, bèk ilèe meugeurubak gubruk, bèk ya dicen-cen gata. Sabar, hana trép lé Teungku karab maté. Insya Allah. Bèk lé Teungku peugah meunoe, na meuri rhui bulèe nyoe. Nanti nyang maha ureueng ka maté bulèe mandum nyoe. Itu udah dia peugah meunoe ureueng nyoe ge ya, putra, putra ya, putra ya. Nyang peugah kon lôn, meunyoe kira-kira meurusan, na bapak polisi atau na teuntara nyoe nyang hai teuma, nyang meurusan kon lôn. Patah neuduek salah atra lôn peugah tanyoe. Bèk asé sabé-sabé pasoe ie lam punggong. Ka lheueh padum ploh thon ipasoe ie lam punggong, nyoe ineuk pasoe seulendé lam punggong na reuncana theun. Trok cuco bangai keuhai kuteumiki bansa nyoe. Seumike BO untuk ke depan, bukan untuk kita. Nyoe aneuk manyak cucu nyoe singoh. Watèe mudeb teungku bèk ngon peraturan kafé, bèk ngon program Yahudi. Nyoe ureueng tugas geutanyoe. Sama lagèe wali jameun teungku. Watèe geupeudong, yaitu deklarasi pertama di tahun 1976 di Gunong Halimon, watèe geudeklarasi GAM pertama. Peue keu geutanyoe teungku? Kon, aneuk keuturonan Aceh nyoe teungku singoh bèk meurôh-rôh, bèk jeuet keu ureueng preh dahoh, bèk keu jeuet keu ureueng jak preh-preh PKH. Nyang ka teubukti uroe nyoe. Teuh tapeugah meunoe icah neuh kèe. Pabicah gini kumah itu tu. Tu mikir ke. Teuh meunoe tantang teuh kupeugah keu droe ku, Umi, nyoe kupeugah bak droe. Neupike pidato model meunoe nyoe, trép maté teuh. Mau minta nyom dengan kamu di guru, man dengko dam dia kan bersantai mantong buka. Mangke hanjeuet kata kupeugah, tanya hanjeuet kupeugah bacut-bacut lé. Memang ilap ko ju dengko. Nyoe, kutes, kutes, tes, tes. Tadi Donald Trump berusaha kan? Nyang kamoe noe droe phon meuninggai ju. Memang aja dia dah bagi cara payah aja bacut-bacut tu, jadi bicah dah ju. Ureueng si bang tua, sayanglah kepada aneuk keturunan Aceh. Lôn yo ayah. Ketika enteuk aneuk-aneuk geutanyoe, tanyoe ka tuwoe bak Allah. Aneuk-aneuk geutanyoe nyoe bèk sampai awaknyan jak gantoe bintang buleuen bak tampông masjid, yaitu dengan logo palang salib. Itu tidak mustahil, Teungku. Bèk neupiké han mungkin terjadi nyan. Ha mungkin, Teungku, ha mungkin. Meunyoe uroe nyoe tanyoe lepas tangan ateueh pergaulan pendidikan mereka, talepas tangan. Pulang uroe nyoe rot pendidikan ka tibo ngon MBG, MBG pungo, ya, ai keu aku teumikir, ya. Keupeue neupiké, dan meupeugratis sikula-sikula pih jeuet cit. Enteuk na nyang icah teungku. Soe nyang ka awak keureuja bak depu nyan. Cok tu'oh kèe peugah nyan. Ureueng nyang icah keu kèe nyang meucukèh-cukèh, nyang meugeuti-geuti keunoe bu, icah aju kèe. Ji piké kon geupruet droe. Tapi lôn bi saran, lôn bi masukan bacut kepada awak-awak depu MBG kan, kepada Badan Gizi Nasional nyan, nah. Buleuen Ramadan Aceh hana peureulèe tadi. Kalau memang terus berjalan MBG, berarti dayah-dayah lah tolong. Keu aneuk sikula bèk, bèk. Nyan bèk sampai kuteumé na bak rumoh sikula MBG nyan. Nyan ka lheueh kupeuingat, dah padum pat dakwah ka lheueh kupeugah. Meunyoe kuteumé moto MBG nyan itamong lam rumoh sikula, jeuem lam teungoh geuh puasa teungku, lôn kumeusumpah hana, tapi lôn nyang teut moto MBG nyan. Nyan neueu teuk, neueu jua teuka kaso-kaso MBG nyan ka trok polisi nyang mati kèe bu nyan. Ureueng aja, igoe teungoh geuh neuk didik aneuk-aneuk cucu nyoe beu teungoh puasa. Kan jak jok boh pisang sineuk, boh limong sikrek inan nyang hana meutateu'oh pih. Hana galak lôn nyan nunggu dua, kon tatulak. Ini kebijakan dari Bapak Presiden itu kita hormati, kita hargai, kan bagus. Niat beliau itu bagus. Tapi kebanyakan kok kita lihat prakteknya sekarang, kok ka lagèe nyoe yo. Bahkan ada laporan-laporan yang keracunan MBG lah, makanan yang kadaluarsa lah. Supo praktek lé lagèe-lagèe nyoe yo. Maka jih di ateueh ka beutôi, kan sabe-sabe kupeugah, ideh ka beutôi, hinoe geuh dajeue. Walaupun kon bab nyan mantong, bab-bab laén le cit gumam bak kupeugah mandum, enteuk kadang peugah keudroe. Teunang mantong. Palak droe ku teuntèe meunan. Nyoe watèe tamong moto MBG neueu beuh. Maka jih awaknyan meunyoe ilôn ujak sikula kuak preh sinyak umat-umat kula ka, meunyoe na awak moto MBG nyan ipeu ju kaca bagai pai-pai, ipeu ju kaca. Aneh-aneh kupeugah. Awaknyan peue salah, hai keureuja. Oh, masalah jinoe teungoh diperdebatkan masalah gaji mereka itu lebih besar daripada guru-guru honorer. Kita juga prihatin, ya, sayang. Dek na ka ureueng-ureueng nyang mengabdi bakti mereka honor. Na nyang 20 thon, 30 thon, nunggu gohlom diangkat ke P3K. Tapi awaknyan dua siat baru kana dapu mumang nyan ka diangkat aja dibagi. Hai memang rezeki awaknyan, ka beutôi. Neupreh woe uroe teuk ya, Bu, neupreh, neupreh. Pun neupreh nunggu, woe uroe teuk geusi perangkat-perangkat desa mandum lakèe idin, hana galak lé ureueng nunggu. Pakon? Hana gaji lé. Nyoe péng gampông ukeue nyoe, iko, nyoe ho ka geusyik-geusyik kan, deungoe lé teuh nyoe. Geusyik kan, perangkat-perangkat desa tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe, tuha-tuha klo, deungoe mandum lé teuh nyoe. Nyoe ukeue nyoe, tanyoe-tanyoe perangkat nyoe, gaji peubuet joju, péng gampông ikoh joju, ikoh joju péng gampông. Jadi tanyoe gaji cek, cek, cek. Ukeue nyoe perangkat desa mandum lakèe idin. Oke, lakèe idin. Assalamualaikum. Hana idin. Oke, lewat yang man meunyoe hana tem lé droeneuh keu ureueng tuha gampông. Hai lé ke. Urusan nyang na ubé raya gaji BO. Mahon ija, ikei keunoe teurimong bak MBG. Mandum meuteuplueng bak MBG. Oh, meunyoe kon teutaeu, teutaeu. Abak geutanyoe ka ho lam péng. Meu'ah, kan sering saya singgung kan. Meuuroe nyoe pih ureueng meurumpah-rumpah ék keu geuchik kan karena na gaji. Meu'ah. Meunyoe masa darurat ci, nyoe na ureueng beuhe teungku. Masa darurat ci neuyue teuga, meunyoe na ureueng beuhe. Teuntra dia tamong lam gampông hana, tamong teungku. Siapa tuha peuet hana. Mana kepala desa? Kepala desa je dia. Bah lagèe nyan deuh nyang keu bak kepala nyang desa nyan bak kepala ipèh. Nyan masa darurat. Maka jih nyan pengalaman kan, pengajaran kepada geutanyoe mandum. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah. Nyan lagèe nyan program-program itu kita awasi, ya. Apalagi geutanyoe ban lheueh geubri musibah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ka lheueh na banjir. Dan kalon peristiwa banjir mantong, ada wilayah-wilayah, ada daerah hari ini yang menjelang Ramadan. Nyoe hai kuseumike kiban lé cara berpikirnya pemimpin kita di Aceh. Walaupun tidak semuanya, ya, tapi ada tempat-tempat uroe nyoe meuhuntara nyan gohlom na teungku. Kiban cara taseumike siat teuk iyup tenda saudara kita, bagaimana mereka menghadapi Ramadan. Kiban mulai pemimpin, adak meudeh geutanyoe teungku. Maaf, maaf. Kalaupun nanti ada hal-hal yang menyangkut dengan ranah pribadi, ya jangan egois lah. Ya, tolong kesampingkan masalah pribadi kalian, tolong kalian kedepankan, perhatikan, yaitu masyarakat kita yang hidup di bawah tenda-tenda pengungsian. Sayang teungku, sayang. Teuta-eu aneuk meulintèe tuan cucoe inan meusapat iyup tenda, kiban puasa teungku. Kiban puasa teuneuk-eu teungku watèe geupajong kok ting teuneuk rhot ie mata. Teu'ut tu. Bukankah mereka saudara kita? Inilah tugas utama pemimpin. Oleh nyan teungku nyang peureulèe lôn keumeung peugah. Jalan nyang paleng gèt di Indonesia nan teupat. Nan teupat, jalan nyang paleng gèt di seluruh Indonesia nyang paleng gèt. Dari binéh yaitu Masjid Kubra Kuta Minjèe nyan tamong uneun keudéh. Umpah lagak jalan ku. Nyoe, seumaken trok u gampông Alue Mirah, seumaken glue jalan. Agèe haram jadah jalan. Pemimpin inoe aléh teungeut, aléh ka meuninggai, hana kuteupeue ikei. Lhèe thon ka ikei kujak, mantong meuharam jadah jalan. Peue pemimpin-pemimpin teungeut tu. Buka mata lah. Bèk galak bak pemimpin. Nyan lagèe-lagèe nyan jalan. Boh bèk lé guna nyang bak droeneuh. Na geuteupeue lé Al-Parlaki nyan jalan nyan? Geuteupeue, eh? Nah, nyoe video nyoe watèe beredar, mudah-mudahan nanti bisa sampai kepada beliau. Hanjeuet meunan jalan teungku. PT Rata Lungki jalan diharam jadah. Ulèe-ulèe PKI. Ha, na ulèe nyoe 3 thon nyoe kujak kèe nyoe mantong jalan nyan keuneuk catok keuneuk pula sawit bak jalan. Kakak euma tu. Meu'ah, meu'ah, memang hana meuhai yum moto lôn, meu'ah mi. Idéh kon kamoe pép-pép kèe bunoe. Peugah bahwa nyoe model nyang undang tanyoe pidato peugah. Nyoe kon tok tiak lheueh moto tiak gampông nyoe. Meunyoe teukeudi lheueh kupajoh saté kèe bunoe idéh di keudè Kuta Minjèe teungku, kutamong bak gampông droeneuh kuculek igoe, idong kèe meuculek bunoe. Nyang keudong galak kèe keu jalan. Upungoe peugah jalan lagèe nyan. Ngon tajak keudéh u neuraka jahanam sang leubèh mulus keudéh teungku. Kiban ék neuseumike lé jalan lagèe nyan hana neutom brok neubrontak. Maksud jih meunoe, maksud jih ini sekarang kita bebankan yang utama kepada keuchik-keuchik nyang na deuh jalan nyang melintas bak jalan nyoe keuchik yang pertama, yang kedua keuchik kalian usullah kepada kecamatan, bak bapak camat. Bèk mumadang ngon neupeutimang Indra Makmur, Indra Makmur, nyang makmur si Indra, jalan pak. Kamoe ada peutimang-peutimang nan makmur ndeh nyoe. Hana carông-carông tu. Péng meulimpah ruah. Nyan péng MBG peugah siat, nyoe na awak MBG inoe YouTube dapu siat meusithon, cok péng nyan aspal jalan nyan. Kan jeuet. Adoh peutimang MBG, gadoh ikei ka hai kuteumike, gadoh tapeuleumak boh gob, boh droe teuma tangkeung. Doh asèe bangai. Kan apo nyoe malam nyoe na pejabat-pejabat dari luwa ipat na si preh, ngat sigoe tapupah nyoe malam nyoe. Hai kuteumike lé ikei. Nyoe hai, gadoh bak taim-im, gadoh bak iboh silé lam punggong teubi-teubi. Padé tiak theun lé. Icah bri kèe meunan, sabab ikei moto kupeugah nyoe nyang ngon iroh kubloe kèe. Ngon iroh kubloe. Nyang watèe ingok-ingok meunoe, meunoe, meunoe. Trok keunoe mubu hana selera kupajoh kèe. Allahu Akbar. Jeuet keu ubat. Maka jih kupeugah dari phon meunoe, jalan nyang paleng gèt seluruh Indonesia, dari Masjid Kubra, keudè Kuta Minjèe, belok kanan sampai u Alue Mirah, nyang paleng mulus. Nyoe beredar nteuk nyoe, beredar nteuk nyoe. Nyang keu nyang pala pemerintahan ka jeuet lah, neuboh-boh pelakin nyoe bak muka nyoe ka jeuet. Beuna malée labée udeb na masyarakat inoe. Na PT-PT nyang mantong inan neulakée péng, tapeugah jalan nyoe meunyoe na perhatian. Ladôm meunyoe ka kleu atau ka buta, kadang nyan hana utong ikei urusan droeneuh. Ureuëng chik ban meutuah nyang berbahagia, mandum taseumike sama-sama lah. Nyang tabok teuk nyang tapeubiyeu uroe nyoe nyang ka gét that jalan. Péng koperasi merah putih, na deuh inoe. Nyang ka teungab, ka teungab, ka teungab, ka teungab. Jok ju bangunan nyan teungku, jok ju bangunan. Nyan hibah untuk bangunan merah putih. Singoh hana teupeue keupeue pakai nyan kan? Lôn kupeugah sagai, lôn kupeugah beucarông nyoe pakai, utak nyang ka geujok lé Allah nyoe neupakai. Kon tiga dua goe lé Aceh ka keunong peungeuet. Uroe nyoe ni, peutamong jalur koperasi simpan pinjam. Walau na ureuëng bantah uroe nyoe haba lôn teungku, dibantah, "Hai ustaz, koperasi itu kan bisa kita jalankan secara syariah." Kupeugah ilôn, meunyoe beurani kah kapeugét surat itam di ateueh putéh, tiga kateken ikeue lôn. Bék lé kapeubangai bansa lôn. Uroe nyoe kapeugah hai pat di Aceh, bank syariah, bank syariah. Praktek di dalam na syariah, kutanyong soe tem tanggong jaweueb. Hana. Uroe nyoe koperasi, koperasi merah putih nyoe ka jalan teungku. Peugét laju. Lôn ummi ka lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe gob sengaja jipeutamong nyan. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tinggal tunggu satu masa, semua kalian akan terkena daripada riba. Kalaupun ada kalian yang menghindar, tidak makan secara langsung, tapi percikan riba akan mengenai kalian. Sama rata pajoh riba, baru iteubiet penyakit-penyakit rayeuk teungku. Ukeue nyoe mi, ukeue. Kalian semua sadar kan bahwa ét malam nyoe teungku gohlom rhot ujeuen bak droeneuh? Itu semua kalian sadar. Peue han teupeue nyan bala? Oh, watée kupeugah meunoe hana soe deungoe. Enteuk watée ka keujadian. Oh, peujeuet meunoe. Klo! Nyoe akan neupreh ngu, neupreh. Neupeubiyeu ju péng mirah putéh nyan di Aceh, neupajoh bibée sapo ju nyang meukat badan deuh hana pangkai, keunan jak cok, meukat badan. Maka nah, hana kutong peugah lé bangai, kubék lé teubiet bahasa kuto lah, sayang saudara lôn nyan pat nyoe. Kon sengaja lôn peugah bab tahu. Maka jih lôn nyoe undang teuh bék lé peugah video nyoe, ikei bak jalan dari sidroe ku. Nyoe nunggu palak aku dari teka meunoe. Watée keuneuk peugah bab, sebenarnya aku ka hana rencana lé keuneuk peugah bab gata-gata tu. Pulang Bapak Camat yang kita hormati kan, tidak, enggak ada maksud, Pak. Bék enteuk tantang ikeue droeneuh lôn hana adab, kok peugah haba bak galak kon. Rencana teuh keuneuk peugah haba beumulut-mulut. Subhanallah, ya Allah. Tapi ketika u peugateun-peugateun ureueng ka meujampu lawok, gai but-but dajeue dum, hana kui mike. Nyang hana kuteumeunam dua malam, nyang han teungoh untuk kui. Nyang prinsip. Maka jih nyoe memang lagée merah putéh nyoe kan. Lôn nyang keuneuk peugah apa? Nyoe dalam perkara péng koperasi merah putéh, nyan abu-abu imum syik. Droeneuh nyang ka digelar sebagai teungku, tokoh agama. Droeneuh ureueng teungku-teungku imum neubangkit mandum. Pinah keudeh peunyakét nyan meunyoe bék na lé bala di Aceh. Oh han di teungku teutap jalan, biarkan berjalan. Enteuk tapreh lom bala berikutnya. Lôn khawatir teungku takot lam Ramadan geuyok-yok lé Allah. Naudzubillah ya Allah, kekong kum lakée mieu. Tapi yo ku bala Tuhan. Geupeugah lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassa." Geuyue yo, geuyue yo keu bala Allah. Kon geujak mulok-ulok ateueh bala. Itanyoe lam teungoh geubi bala tajeuet maksiet, tapi keu piasan ma itanyoe nyoe ngon Allah urusan. Singoh teuka geuyok-yok, meunyoe teukeudi lam Ramadan kiban hi. Dan ukeue nyoe mi meutuah, ukeue nyoe, insya Allah. Nyoe geupeukhong lé Allah teuh hana teumé ié tanyoe. Nyang keubarô sampai crah lidah-lidah teuh, crah tanoh-tanoh, iman mandum tho, pat taniak mita ié. Nyan barô tajak klik, tajak seumayang istikharah. Tajak seumayang peue nyang keu istisqa. Jak bak binéh, peue, blang keudeh jak klik-klik, hana peureulée teungku. Nyoe jinoe sigohlom nyoe keujadian. Tapi meunyoe timbul keusadaran geutanyoe bak malam nyoe, neuklik mi meutuah, sineuk-neuk teusapo mantong buruk ie mata bak malam nyoe, tameulakée amphon bak Allah bak buleuen, bak malam ni, bak buleuen nisfu nyoe. Geuteurimong tanyoe lé Allah. Geupeuamphon tanyoe lé Allah, malam nyoe geupeutrön rahmat lé Allah, ujeuen nyan ka sayang lom Allah keu geutanyoe. Nyan harapan. Bék 'oh watée peureulée tanyoe taklik tapeugah bak Allah. Nyang geupeugah lé Allah han geubi peutok nyan tajak. Nyan dalam peukara riba ayah, neupeugah lé Nabi, "Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa haram." Setiap hutang piutang yang di dalamnya mengandung manfaat itu haram. Nanti peugah tu, kan boleh dijalani secara syariah itu, pembiayaan syariah. Lôn tu'oh huköm teungku. Lôn kuat pidato nyoe, kujak kuat cok ileumé bak ulama. Kon kuat karang-karang keudroe ku tidak. Cuma lôn han lôn pojok ulama, nauzubillah teungku. Dan kepada tanyoe masyarakat, até-até kejadian meunoe bék neupeusalah ulama teungku. Ulama ureueng galeh huköm. Ulama ureueng klik teungoh malam nyang geutulak bala bék di Aceh. Ulama geubi peungarahan keu tanyoe, tanyoe nyoe nyang bergerak, uroe nyoe nyang bekerja. ilmunya para alim ulama. Bék tatuntut ulama untuk naik panggung, untuk menyuarakan, untuk peugah. Kon tugas mereka, Teungku. Na geutanyoe aneuk-aneuk. Jameun ka lheueh geupeubuet, ulama-ulama tuha uroe nyoe, jameun muda-muda ka lheueh geupeubuet geutanyoe. Brat ureuëng nyan lom peubuet, Teungku. Maka hari ini jangan libatkan secara langsung mereka para alim ulama, geutanyoe-geutanyoe. Nyang ka ihôi Teungku Imum lam gampông, lam dusun, coba bangkit. Hai teumé sangat, Teungku. Uroe nyoe berikan terus untuk lahan Koperasi Merah Putih, Teungku. Bie ju. Pat tanoh Blang Padang ka meuli hana jeulaih. Enteuk tampaki lom ata tasot lom. Bie lom, bie lom. Bie ju, bie ju hana upeue, Teungku. Tapi nyang bék meu-ôk-ôk ujong, meunyoe ka phon neubi, bie ju keudeh bék meu-ôk-ôk. Ngon gara-gara tanyoe ôk-ôk, enteuk nyang kurban rakyat lom, teupok lom rakyat ngon rakyat. Ka habéh-habéh tatasot. Piôh ju keudeh. Ilôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah, meunyoe memang yaitu Koperasi Merah Putih atau lain sebagainya, Teungku, sesuatu yang bertentangan dengan aturan agama, marilah sama-sama kita bangkit. Tapeugah mantong u Aceh. Nyoe Pak Purubaya gohlom meurumpok, nyoe meurumpok akan kupeugah. Nyoe kupeugah, yaitu péng koperasi nyan meunyoe untuk Aceh bék bie, tarék mantong. Tapeuyô awaknyan, tapeuyô. Kiban tapeugah, bék neubi koperasi nyan u Aceh, yo, awaknyan takot ibloe budi lom teuk nyang kayô nyan. Sang meunan-meunan bék tapeugah. Atau ngon bahasa-bahasa laén teuk tapeugah meunoe. Oh, malam singoh. Tapi enteuk nyoe meunoe ya. Oh, nyoe kamera nyang tentang-tentang na rahsia-rahsia meunoe nyoe enteuk deukoh, bék jumpa rahsia nyoe. Ureuëng kamera. Neubi idin lé ureuëng droeneuh, neubi idin kan? Lôn mantong malam nyoe ka beurangkat u Bireuen lah. Jadual ka u Bireuen, padum malam sampai enteuk mak meugang. Neubi idin enteuk lôn libatkan nan nyan Alue Mirah nyoe. Enteuk cara lôn peugah na cara bak lôn. Ilôn bayeuen akai na inoe. Tapi droeneuh ya, hai ku kamera, hoi, halo, halo, nyang bék tuwoe neukoh tang nyoe, nyoe. Itu pun rahsia nyoe. Ya, enteuk kupeugah ilôn meunoe cara, nyoe peugah bak droeneuh. Malam barosa nyan lôn pidato u Alue Mirah. Tapi dari phon inan bak masjid Kuta Minjai lôn tamong sepanjang jalan awak nyoe teungoh igiléng méuh. Rupanya binéh-binéh jalan nyan iku mandum méuh, mandum. Nyan hai teumé jak pemerintah beuna-beuna ke. Ya, nyan untuk supaya ngat ada nyang dibuta-buta awak nyan dari gua hantu nyan mangayak keunan. Nyang keumeunang-meunang bék tapeugah nyan, tapeugah lom idéh na beureutoh minyeuk barosa, iyup minyeuk na méuh lom, iyup méuh na méuh putéh lom. Tunggong malam ija nyoe. Nyoe watée geuh nyan hana deuh nyang hanco jalan. Nyang keujeuet sigoe-goe ikée program pemerintah karab luwat ku. Nyoe peusigoe-goe tapi le-le goe hanjeuet sit teukong hai bi BLT cit ka beungéh droeneuh keu lôn lom. Nyang meunan ureuëng chik bak meutuah nyang berbahagia, pokok jih yang berkaitan dengan dosa-dosa tolonglah kita singkirkan. Ini tanggung jawab. Tanyoe nyang ka dipercayakan sebagai pemimpin dalam masyarakat, bangkitlah. Neukalon mi meutuah nyang berbahagia, memang walaupun hak ék beuh, program yang sudah dicetus oleh pemerintah pusat walau hak ék lé tagrak, hak ék lé taubah, tapi bukan ék ngon hak ék, kepedulian kita untuk menyelamatkan agama sampai di mana kita peduli, bék ipanco, bék ipulok, bék maksiat kepada agama. Oh, nah, itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Contoh, ketika Nabi Allah Ibrahim teungku ditiek lam apui nyan, ureuëng chik lôn, cicém po teungku, nyoe ka sering neudeungoe, ipo cicém imé ié lam paru, lam babah jih nyan ié dua aneuk. Yak pruh apui teungku. Ipo lom cicém yak cok ié. Cangguk, cangguk. Ikabom ié cangguk pom teungku. Ija dah binéh apui. Ikheun lé Iblih, "Hai cangguk, cicém, ubé-bé nan ka tiyueb ié, ka pike lôn apui nyan. Nyoe ubé nan ié, ubé nan apui, sampai maté jih ka pruh, han maté." Ikheun lé cangguk ngon cicém, "Hai Iblih, memang kutupeue han lôn, kutupeue han lôn, dek na raya apui, dek na ié nyang kamoe tiyueb. Tapi kon nyan, setidak jih teugeukheun lé Allah, kamoe peduli kepada Nabi Allah." Nyoe poin ayah, ini pelajaran. Semampu kitalah kita kerjakan. Oh, memang untuk keberhasilan itu kita serahkan kepada Allah. Bah buet Allah yang memberikan keberhasilan. Tapi setidaknya Allah geuneuk kalon. Ketika ata nyoe dibudidaya sesuatu yang dilarang dalam agama, na di teungoh-teungoh droeneuh, droeneuh muphom agama, tapi pakon hana tem beudôh neubantah ata, ini semua dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dinilai mandum nyan. Bék sampai salah mi meutuah, bék sampai salah. Ubé-bé na kemampuan kita suarakan. Oh, kalau memang ini untuk kepentingan, ada manfaatnya, dan dalam agama pun didukung, tidak masalah. Hana jeuet masalah, peugah ju. Tapi meunyoe dalam agama singoh hana soe tanggung jaweueb teungku. Karena menyangkut dengan péng pinjam, Aceh ka padum goe ka na péng simpan pinjam di Aceh. Coba hitung. Awai ka lheueh na, tapi bukan dalam organisasi Merah Putih. Kon dari inan. Uang simpan pinjam. Jameun ka lheueh na di Aceh. Coba diaudit kembali, Teungku. Dek na péng nyang hana kembali nyan. Nyang hana ibayeue péng nyan ho. Soe nyang cok, soe nyang kelola. Nah, akankah terjadi kedua kali, Teungku? Nyoe mesti tajaga-jaga, ureuëng syiek lôn. Jangan mau kita terlibat dengan sesuatu yang mengarah kepada riba. Riba nyan meunyoe sempat jalan, Teungku, di dalam gampông, jalan. Dan prakteknya pun yaitu praktek keuntungan sepihak, yaitu dengan vonis, divonis sebagai riba, maka yang ikut bertanggung jawab padum droe ranah dalam perangkat desa, 26 ban 26 tanggung jawab, mandum sama desya di hadapan Allah. Oh kon, talop kitab. Talop kitab pun tam dawa teman he, entang tu runggu-runggu teu tan neudeungoe ti memang ureuëng nyoe ka teutôp mata na pun tapeutupat nyoe. Kiban cit ngon parang tapeutupat je tiga. Nyoe hai. Jinoe kan padum droe na lam gampông, 26 droe perangkat. Semua kalian kan setuju, anggô, nonton, bi, neungieng ureuëng, sama desya. Atau watée ini acet keudè. Empat. Kunci Honda lôn dan kacok yang berkaitan dengan koperasi nyan mandum neutanggong dosa. Kalau jalannya yaitu jelas-jelas dengan jalur riba. Meunyoe pembiayaan syariat, oke, Teungku. Ada ulama pun ka lheueh duek muzakarah pembiayaan syariah. Apakah bisa kita jamin akan berjalan seperti pembiayaan syariah, seperti aturan agama? Gohlom teuntée. Gohlom teuntée, pulang nyang peureulée teuneuk meukat keurupuek. Teuneuk meukat keurupuek biôh-biôh sapu, nyang teuneuk bloe Teungku hana inan keurupuek. Ujong-ujong jih, ilôn kujok péng mantong ka mulai. Nyang teutap jaminan hana Teungku, teutap ata nyan beujalan. Ya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, bék lé sampai tanyoe menghadapi akan bala untuk ukeue nyoe. Nyoe harapan geutanyoe mi. Barosa ka lheueh geu ie, ie ka lheueh keunoe u Aceh. Óh lheueh nyan ie nyoe untuk geupinah lé Allah keudeh. Ho Teungku, warab. Warab deh. Nyang rab banjir tu. Ureuëng teungoh geutawaf. Nyoe ie mandum, ie mandum. Bajée-bajée ihram bulut mandum. Ha, mandum bulut. Ie banjir seputaran Makkah nyoe. Inoe bak tanyoe khu. Ideh leubeh ie. Jinoe ideh leubeh minyeuk hana ie. Enteuk ie geupinah keudeh, minyeuk geupinah keunoe. Watée takueh mon kon ie meurumpok minyeuk, maka keusulitan tanyoe menghadapi ie Teungku. Tajaga-jaga droe, mudah-mudahan bék tateumé rasa bak tanyoe meunoe mi, namanya silap salah, semua kita punya salah. Cuman cepat atau lambat, apalagi ini masih ada momen, yaitu di bulan Sya'ban, geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu Wa Taala, kita segerakan diri kita untuk bertaubat, untuk menyambut bulan kemuliaan. Itulah harapan. Supaya mandum teumandum nyoe buleuen-buleuen ukeue nyoe, yaitu lam Ramadan, yaitu buleuen ibadat, bak malam nyan yaitu taklik-klik bak Allah, leubeh lom syedara-syedara geutanyoe. Nyan cit geupeupiôh ateueh-ateueh kubu nyoe. Geupeupiôh. Tugas geutanyoe sayang keu keuluwarga, jak bak kubu, peugleh peukarangan. Nyoe malam nyoe Teungku. Teutajak bak kubu, meunyoe teuingat neutuléh, meunyoe hana teuingat neupeudeb rekod supaya teuingat. Watée neutamong dalam komplek kubu nyoe dari pintoe rot nyan, neutamong nyan ngon gaki uneuen. Nyoe blah noe kon hana kubu, blah deh kubu. Berarti neuarah aju pandangan droeneuh beuhadap keudeh. Nyoe meunoe neujéh gaki uneuen. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyoe praktek jih lagée nyan. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ideh cuba pintoe rot. Ya Allah, dua krek kalimat nyang lôn baca, lôn seudeukahkan ubena ahli barzakh nyang na lam lampôh nyoe. Fadilahnya, fadilah nyang tabaca tanyoe. Allah geupeurintahkan bak malaikat, pudeb lampu siat. Nyan tabaca bék keu keuluwarga tanyoe mantong, neutiup keu mandum Teungku. Sikrek tabaca geupeuhu lampu bina lam barzakh nyoe ureuëng nyoe mandum peungeuh Teungku. Mandum peungeuh, takjub dan mereka pun bingung pakon lagée nyoe. Nyoe teungoh lôn baca kalau lôn niet memang keu lam, nyoe teungoh peungeuh-peungeuh. Allah geupeurintah aju bak malaikat untuk pudeb lampu. Ka hu lampu. Tatamah bunoe ngon istighfar, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyan ngon kalimat istighfar nyan juga kita sedekahkan. Allah perintahkan kepada malaikat untuk mengangkat. Nyoe ka lheueh lôn peugah padum-padum goe tu. Ka hék lôn peugah bab nyoe. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe tapidato inoe. Beuna manfaat keu ureuëng nyoe, meutuah. Ureuëng nyoe geudeungoe nyoe. Deuh geudeungoe. Nyang tanyoe peugah mandum geuteupeue nyoe. Makanya harapan kita bersama, Teungku, laén bab pun hana tatu'oh kirém. Takirém model nyan, geuangkat dan ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan kalimat tersebut. Makanya di awal Ramadan nantinya, kitab ka tuwoe ulôn. Nyan, ni watée bakal le that tapeugah peulaén meunoe. Di awal-awal Ramadan itu ada sekitar 1 juta manusia tiap-tiap harinya dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada siksa neraka. Makna siksa neraka, itulah mereka yang pada hari ini ditempatkan di lorong-lorong neraka. Sambil apa? Menunggu hari kebangkitan. Maka hana lé siksaan bagi mereka. Dalam sehari nyan sampai meujuta manusia nanti dibebaskan terus-terus oleh Allah. Mudah-mudahan kita mohon kepada Allah, beudisertakan oleh Allah. Kalau na saudara-saudara geutanyoe memang yang memang teungoh dalam penyiksaan, nauzubillah, ya Allah, merdekakan keluarga kami. Tapi meulakée bak Allah, meutuah, supaya ketika tanyoe tawoe pun ngak sapat ngon ureuëng nyoe, sama-samalah geutanyoe menanti akan hari kebangkitan. Kon mangat-mangat tanyoe di alam barzakh, hana le that tapuwoe. Neupeugah lé Nabi, "Yatba'ul mayyit salasatun." Yang seutôt mayat itu tiga perkara. Yang pertama, ahluhu, wa maluhu, wa amaluhu. Keluarga, harta, dan amal. Trok keudeh bak pintoe kubu, fayarji isnani, maka akan kembali dua perkara. Apa yang kembali? Ahluhu wa maluhu, keluarga dan harta, itu akan kembali. Wa yabqa wahidun. Yang kekal hanya satu, yaitu amaluhu, amalnya saja yang kekal, yang ikut menyertai kita di alam barzakh. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia, marilah sama-sama kita persiapkan diri kita. Yang pertama, lewat pengampunan. Diberikan keampunan oleh Allah, kemaafan daripada sesama saudara teuh. Lam rumoh tangga bék na lé centang perenang, bék na lé pertikaian, bék na lé permusuhan. Kakak beradik, abang adik, bék na lé permusuhan. Mari kita jalin persaudaraan kembali. Sambung lagi tali yang pernah retak dalam keluarga, dalam masyarakat, nibak tetangga-tetangga di samping-samping rumoh. Tapeugét keulayi, karena neupeugah lé Nabi, "La yadkhulul jannata qati'ur rahim." Han tamong syurga ureuëng nyang mempertahankan dalam status peuputôh-putôh taloe silaturahmi. Kekeluargaan itu penting, penting that dijaga. Ha? Nyoe di awal Ramadan. Neukalon neupeugah lé Nabi, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sibarang gasoe nyang mengerjakan amal ibadat yang berkaitan dengan Ramadan, man qama Ramadan. Sibarang gasoe yang dikerjakan ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Imanan wahtisaban, dengan iman dan keikhlasan semata mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan memberikan pengampunan kepada mereka setahun yang lalu. Teungku ureuëng syiek bak meutuah, ayah yang berbahagia. Kita kembali kepada konteks awal. Man qama Ramadan, soe nyang peubuet ibadat berkaitan dengan Ramadan. Yang mana apa, ibadat berkaitan dengan Ramadan? Itu bukan satu, dia ada satu paket. Man qama Ramadan. Qama Ramadan itu satu paket. Yang pertama, puasa di siang hari, tarawih waktu malam, di pertengahan malam kita hiasi dengan membaca ayat suci Al-Quran. Seudeukah lagée nyan cit, meutuah, bék kriet. Lam Ramadan, tanyoe meuseu keu na ureuëng syiek nyang ka geuwoe bak Allah, atau mak, atau meulintée, atau siapa sajalah, kan? Nyan seudeukah lam Ramadan cukup mulia. Leubeh-leubeh keu ureuëng buka puasa. Tameuseudeukah taniet ju pahala. Meuseudeukah taniet lom pahala, ubé raya pahala geubri lé Allah lam buleuen Ramadan tameuseudeukah. Nyang keu bék kriet ngon. Kriet nyan beungéh that Nabi ngon. Kriet, apalagi lam buleuen Ramadan ngon. Makanya seubé tapeuingat ngon, geutanyoe nyang le-le péng bék tapeusibuk droe teuh teuntang ibadah droe teuh. Ibadat yang dituntut wajib itu boleh disibukkan. Nyoe sabe lôn peugah meutuah. Umpama, ini saya mohon maaf ya, droeneuh pih eunteuk po-po travel bék beungéh keu lôn. Kon lôn jak tham gob hanjeuet jak umrah kon. Ka lheueh jak sigoe ka jeuet. Beuteutab gaki inoe, bék lagée hana meuteupeu gatai, ka keudeh lom. Peue teungku hanjeuet tajak sabe-sabe, kon hanjeuet. Daleh pih tanyoe na leubeh péng, keuseuhatan na didukung. Jak aju. Tapi tolong perhatikan, kira-kira di seputaran gampông lam masyarakat, peue na ureuëng teungku nyang mantong geumat-mat pruet watée tamong watée pajoh bu. Tanyoe ayo taperiksa. Kon tiep peuleumah, karena hak wajéb tiga, haji tiga, umrah tiga. Nyan wajéb. Seumeu udeb wajéb tiga sapo, baik itu haji atau umrah. Ka lheueh bak wajéb. Oh, sunat keuneuk jak lom teungku. Meunyoe hana nyang berkaitan ata lôn peugah bunoe, silakan beurangkat ju. Hana meudaleh. Tapi meunyoe teukeudi keudeh tawoe-woe jak teungku. Tabloe lé susu unta keudroe teuh. Tabloe lé kurma keudroe teuh. Tajok keu ureuëng. Di sampéng rumoh na ureuëng nyang teungoh geutheun pruet. Siap-siaplah keu teungoh ék ateueh peungadilan Allah Subhanahu wa Taala. Kon buet mudah-mudah teungku. Agama nyoe teungku, pernah satu ketika kan Nabi Allah Musa alaihissalam geutanyong bak Allah, "Apa ibadat yang paling Engkau senangi, duhai Tuhan, yang aku kerjakan? Apakah salat yang aku kerjakan nyan paling tinggi derajatnya di hadapan-Mu?" Neupeugah lé Allah, "Musa, seumbahyang kon keu lôn. Keu droe teuh." "Kenapa, pakon keu lôn, ya Allah?" "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Dengan kaseumbahyang akan terjaga engkau dari perbuatan keji dan mungkar. "Puasa lôn, ya Allah." Puasa keu droe cit. Puasa kan dapat melatih diri. Sekurang-kurangnya kalian itu akan terbebas dari penyakit-penyakit yang kronis. Maka ada seorang peneliti dari Jerman yang nunggu, "Kenapa orang Islam harus berpuasa sebulan penuh? Bukankah agama diktator?" Ibarat, nauzubillah, tu. Agama diktator Islam, perintah kepada pengikutnya, penganutnya itu, kenapa puasa harus sebulan penuh? Ternyata dia diperiksa tu, ya, dianalisa, penelitian. Watée lam puasa tu, maaf, na ureuëng nyang ka divonis dia mengidap, apa namanya itu, semacam batu ginjal ataupun gagal ginjal ataupun lambung atau asam lambung atau peue kheun jaring lambung bocor, nauzubillah. Macam-macam lah. Intinya penyakit yang kronis kan. Tapi ketika menjalani puasa Ramadan nyoe, watée jipeugét analisa lé Yahudi nyoe, ternyata di 3 Ramadan, puasanya teungku, meunoe. Nyoe umpamanya virus, nyoe virus, nyoe virus nyoe. Oh, lheueh nyan nyoe penyakit peue nyoe, lambung. Ya, nyoe si lambung nyoe, nyoe si virus nyoe. Nyang meunoe. Watée tapajoh makanan teungku, itamong dalam usus, jih ikot pajoh teungku. Meumamoh teu usus, keunong teu ata laén, ata laén. Jadi meunyoe tapuasa, nyoe logika, gambaran secara logika supaya kita cepat paham, supaya cepat paham. Jadi, meunyoe puasa kan hana tapajoh makanan. Nyoe virus nyoe ngon penyakit-penyakit laén ipreh-preh makanan tamong. He, ipreh-preh. Jih ka deuk nyoe. Ipreh-preh makanan, ipreh-preh. Hana tamong-tamong teungku, sehingga penyakit ngon penyakit saling pajoh droe keudroe. Sinyoe pajoh sinyoe, sinyoe pajoh sinyoe, penyakit laén ipajoh, ipajoh, ipajoh. Nyoe keu nyoe maka gadôh penyakit kronis. Inilah indahnya Islam. Nyan sang ôn nan lôn peugah sang bèk lé kutanyong. Na iteumé lé akai nyan? Kan nyang hana iteumé berarti hana akai, hana kudoh peugah cit nyan. Nyang keu maka dalam puasa, beubeutôi-beutôi lagée neupeugah lé Nabi ju teungku. Puasa beubeutôi puasa. Bukan hanya menahan lapar dan dahaga saja. Puasa itu semuanya kita puasakan. Adik-adik lôn nyang meutuwah, ha? Puasa hai adoe lôn bèk neubuka TikTok. TikTok, snack video yang berkaitan dengan media, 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 media. Lheueh neuniet puasa, cok HP-HP, pingkom, peudiam, peuduek inan. Pakon teungku, neubuka TikTok teungoh neupuasa, insya Allah, han meuteumé pahala puasa. Oh, meunyoe kon bèk deungoe haba lôn teungku. Mai lôn karena sayang keu droeneuh lôn peugah. Bèk até mi peudok lé awak nyoe teungku. Bèk neubuka aplikasi nyan teungku, neukalon sesuatu konten yang sifatnya diharamkan. Nyoe hareuem kalon nyoe. Di luar Ramadan, hareuem kalon. Lam Ramadan, gugur pahala. Oh, sengaja takalon. Oh, ilôn teungku hana kusengaja. Cit atra nyan i dalam nyan teungku. Hana peureulèe sengaja jih. Atra nyan cit kana i dalam nyan. Ban neubuka deuh teungku. Mian teupeu, nyoe teungku buka, deuh. Berarti kan kita khawatir akan deuh. Bèk buka. Lagèe lôn peugah bunoe ju, lôn neuniet puasa ju, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya Allah, neubri keusempurnaan kamoe, neujaga puasa kamoe, ya Allah, neujaga puasa kamoe dari phon kamoe niet sampai kamoe buka, neujaga dari segala godaan. Kuatkan kami, ya Allah, berkahi kami, ya Allah, jagalah kami, ya Allah, berkat kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Peugah bak HP, HP, assalamualaikum, dah apa? Tarék ju dari ateueh, silent, ting, khop, peumaté data. Seulamat puasa. Lôn sayang adoe, bèk teungoh puasa, teungoh kalop-lop nyan ka peue puasa. Kok bahaya nangko, neupike nyoe uroe nyoe jeuet tameunan-meunan tanyoe. Maka jih watèe masa mantong na Rasulullah, ha? Kan tiba-tiba na nyan ureueng inong nyang geuklik di pasar Madinah ubé raya tu geuranggong teungku meunoe geutarék-tarék takue, ha? Maaf. Sampai teusét lidah. Teusét lidah ureueng inong dua droe teungku di pasar Madinah di teungoh-teungoh nyan. Meurintih keusakitan teungku. Mata ka meulalak geuh nyoe teungku, geuib-ib, lidah ka u luwa. Sahabat ikot meunonton, geukalon lidah teungku ka mirah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Maka ureueng inong nyang saboh teuk nyan dua geuh, kan? Nyang saboh teuk nyan geumak-mak pruet teungku. Sakét that, geupeugah sakét that. Keujadian jih kisar poh 11.30 cot uroe lah. Geutanyong lé sahabat, "Droeneuh kak pakon takue droeneuh?" "Grah lôn." "Ya memang grah, teungoh puasa memang grah tanyoe hana ji." "Kon nyoe kon grah pura-pura keu nyan. Meunyoe neucok ie laôt neuplè, teungku han gadôh grah nyoe." "Mai droeneuh kak, pruet sakét that." "Peue deuk?" "Puasa tinggi teundeuk kon deuk. Hana kuteupue dalam lagèe plueng-plueng buet nyan." Keuneuk sahabat gawat na nyoe. Nyan jeuet tabiarkan nyoe. Nyoe gobnyan grah pih kon pura-pura, ie laôt nyoe gobnyan deuk pih plueng-plueng, hana rupa keu. Keuneuk sahabat, "Ayo kita ngadu sama Rasulullah." Geuplueng lah sahabat geujak peugah di Rasulullah. Rasulullah cukup santai teungku. Santai that, trok Nabi keunan. Geukalon lé Nabi. Nauzubillah. Soe di antara gata nyang na beulidi? Beulidi muphom? Hana muphom? Nyoe peue Aceh Timu? Ayan. Nyoe kamoe idéh beulidi. Maka jih na gampông Tanjong Beulidi. Baroesa sang lé na ibe lé i hana kuteupue tian. Pokok jih meunan lé bali tapeugah nyan teuh geuteupeue lé ureueng po gampông, deuek droe kulom teuh. Geutanyong lé Nabi, soe di antara gata nyang na ayan? Jadi ureueng hireuen kok nyoe teungoh puasa. Ureueng sakét, keupeue ayan? Jak cok ju neukheun Nabi. Padum boh, ya Rasulullah? Dua boh. Lagèe nyan lé neujok ayan nyan bak Nabi geutanyoe nyang mulia, salah seorang mendapat satu ayan, cok droen saboh, cok droen saboh. Di ureueng sakét nyan geungieng ateueh Nabi. "Untuk apa ini, ya Rasulullah?" "Apapun yang kalian rasakan, muntahkan dalam ayan tersebut." Neumuntahkan keunan. Bahkan na sidroe sahabat geutanyong meunoe, "Ya Rasulullah, bukankah muntah sengaja itu bisa membatalkan puasa?" Itu persoalan lain. Nyan persoalan lain. Nyoe lé. Muntahkan, muntahkan. Jadi, kedua wanita tersebut kan sedikit memaksa teungku, geutulak-tulak lagi, geumuntah. Nauzubillah. Peue teubiet teungku? Daging mentah. Eungkôt sie mentah dilumuri dengan darah hitam pekat dicampur dengan belatung atau ulat teungku. Tiga itu, buak itu. Soe nyang kiban luwat dah teungku. Teungoh tapuasa lah. Bandua ureueng inong nyan sama iteubiet nyan sie mentah nyang iteubiet dalam ayan. Mandum ureueng geutôb babah cukôp kèe bèe bangke teungku. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, apa maknanya?" Nyoe keumeunyoe ureueng meunyoe teungoh geupuasa, tapi tidak dia puasakan anggota-anggota badannya yang lain. Hanya dia menahan lapar dan dahaga, maka lagèe nyoe, teungoh tapuasa, teungoh taupat gob, teungoh menggunjing, ghibah, memfitnah, itu sama dosanya seperti kita memakan daging saudara kita. Lagèe tapajoh sie manusia teungku. Lagèe tapajoh sie saudara teuh sesama Islam. Nyang keumeunyoe nyoe teungoh tapuasa. Maka han salah neupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Le ureueng puasa, tapi hana puasa, cuma menahan lapar dan dahaganya saja. Nyoe peureulèe peulajaran keu geutanyoe mi. Maka jih lam Ramadan mata tajaga. Mata. Tanyoe-tanyoe nyang agam-agam, peulom nyang ka na peurumoh. Bèk lé neungieng, bèk lé neusangak ateueh peurumoh gob. Nyoe kadang-kadang nyoe man lôn peugah meunoe bak droeneuh. Sigoe-goe tanyoe teuta ateueh peurumoh gob na droeneuh ka. Kon tari that peurumoh bang nyan. Na droeneuh meunan sigoe-goe. Keu droeneuh bèk karu teunang mantong. Nyoe tapi agam kamoe. Dan nyang bak droeneuh ureueng agam nyoe beujujur. Droeneuh na peureulèe teunuwoe rumoh neukalon peurumoh droe beuleubeh tari daripada peurumoh gob. Na peureulèe? Meunyoe peureulèe neudeungoe, neudeungoe. Inoe meunyoe nyang hana jaweueb saat nyoe, nyoe han jeuet pakèk trik nyoe. Maka jih teuh lôn kuteumanyong sipeue-peue nyan neujaweueb, berarti watèe kupeugah sipeue-peue nyan, nyan jeuet pakèk droeneuh. Oh, kutanyong ulang bajeuet cit. Na peureulèe teuh neuwoe u rumoh, yaitu neukalon ureueng inong droeneuh beuleubeh tari daripada peurumoh gob. Na peureulèe? Peureulèe. Jok péng. Péng hai teubiet keu inong, peureulèe inong lagèe bidadari, pat tacue. Jok péng, bèk beumadang ngon budak nyan lah. Nyan buleuen Ramadhan nyoe hana jaga mata teungku, ka keuh lagèe taseudeukah ék ka asèe hana barang. Nyoe lôn peugah sayang lôn. Ban tateubiet beungoh mantong ka tasangak, maaf. Ban tataeu, ya Allah, lagak that kak nyan. Nyang ka jeuet jak cindô ju teungku meuteubeh. Keupeue jak peutheun lom nyan, nyan ka phon kon nyan ka tajak ramah nyoe. Geuyue jaga pandangan mata, lidah, geulinyueng, babah, jaroe, gaki. Lheueh niet puasa, puasakan, semua padamkan, duek i rumoh. Man teungku, meunyoe taéh han teungoh teungku, peue keugiatan laén teungku? Meunyoe ék neupeubuet ngat iteubiet reuôh, kana bèk neuéh beungoh, kan? Tasé naleueng-naleueng ngon binéh rumoh lé siat inan, tameuseulaweuet-seulaweuet keu Rasulullah. Enteuk lagèe nyan tapiôh, cok Quran tabeuet, han ék taéh. Ubé raya geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Kon pura-pura ganjaran ureueng nyang berpuasa. Maka neupeugah oleh Nabi geutanyoe kepada ureueng nyang berpuasa mendapat dua, peue kheun, kelebihan. Geubri dua kebahagiaan. Yang pertama, inda iftarihi, ketika dia hendak berbuka. Yang kedua, wa inda liqa'i rabbi, ketika dia bertemu dengan Tuhannya, ada perasaan, semacam perasaan yang tidak bisa digambarkan dengan kata-kata. Inilah kebahagiaan yang diberikan kepada orang yang berpuasa Ramadan. Dan nantinya ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, pajan geutanyoe baru sadar teuh bahwa Ramadan nyoe sangat berharga. Nyoe teungku meutuah, ketika malam, watèe keuneuk sumbayang taraweh, keuneuk geutanyoe keureujakan, pikirkan sekali lagi, nyoe lôn kuat sumbayang taraweh. Sumbayang wajéb cukup jai ka tinggai. Kiban cara untuk bisa kutunaikan tadi? Neupike teungku. Kesempatan dalam Ramadan bèk neupike untuk mita rezeki. Nyan pike siat. Oh malam tetap fokus untuk ibadat. Karena 11 buleuen ka lheueh tamita rezeki, keubah sibuleuen nyan untuk taibadat. Ikheun lé gob meunoe. Gobnyan mangat geupeugah saban na geukeubah péng kon ku. Ngon karena na keubiasaan neupeubuet meunoe sehingga ék neukeubah péng ukeue meunan. Coba kalian praktekkan. Meunoe saboh teuk lôn bri alasan. Meuseu kan, sidroe ureueng jumôt that beuseudeukah. Nyoe supaya tidak salah penuturan, tutur kata kita supaya tidak salah kan. Sidroe ureueng gemar beuseudeukah. Ikheun lé gob, kok jumôt teungku nyang meuseudeukah. Kiban han geutem meuseudeukah gobnyan na harta. Nyan salah. Kon gara-gara gobnyan na harta gobnyan galak geumeuseudeukah. Keuban cit gara-gara gobnyan galak geumeuseudeukah maka geubri harta. Beucarông. Sidroe ureueng agam geumeupaké ngon peurumoh, nauzubillah. Teungoh cekcok kan perang mulut. Geujak bak geuchik. Peue ilèe neumeupaké teubi ilèe? Keuneuk meugöt-göt ju, ladôm neupeugah droeneuh umat Nabi Muhammad, tapi hana contoh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad teuguwoe nyang hantom karu ngon peurumoh, nyang geupeugah lé Pak Geuchik kan. Beulam Pak Geuchik memang lulusan dayah. Bèk bagi-bagi. Ikutilah langkah-langkah Nabi Muhammad, bèk deuet-deuet peurumoh segala macam. Nabi Muhammad tapi geupeumaáh peurumoh, geukheun lé lakoe ka au. Nyan nyang peugah, jih Nabi, nyoe kon Nabi. Nyang keu ureueng bangai nyoe. Geupike Nabi geupeumaáh peurumoh, pakon Nabi geupeumaáh peurumoh? Gara-gara gobnyan Nabi? Kon. Gara-gara gobnyan memang sifatnya pemaaf, maka diangkat menjadi Nabi. Beucarông lah cara teumike biu. Kan, jadi kon gara-gara gobnyan na harta maka geutem seudeukah, gara-gara geutem kayém seudeukah maka geubri harta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian cit geutanyoe ureueng syiek lôn. Mantong na geubri umu, mantong na geubri kesehatan dan kesempatan, mari Ramadan kali nyoe mi kita manfaatkan seindah mungkin. Malam tabeuet tadarus. Beuet Al-Quran. Man peugah ureueng, teungku, meuseu teukeudi yaitu malam Ramadan tabeuet ngon HP jeuet. Hai jeuet-jeuet, tapi kurang keberkahan. Kureueng, berkahnya kurang. Nyang peureulèe lam Ramadan teungku, neutueng ie seumbahyang, neumat Quran. Keupeue teungku tamat Quran? Karena istimewa Ramadan neupeugah lé Allah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas." Kemuliaan Ramadan itu di dalamnya turun Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Maka kita muliakan Ramadan karena nuansa treun Al-Quran. Malam nyan tanyoe lam wudu, Quran bak jaroe. Nyoe keuh nyoe keumuliaan. Man teungku han jeuet lôn Quran. Kulhu kan jeuet, tapi ngon Quran. Kulhu nyan surat Al-Ikhlas memang, peue kheun jeuet tafai. Tapi untuk menggapai kemuliaan Ramadan, Tatueng uduk, tacok Quran, hanjeuet dari phon, talop abéh len yue keudeh. An-Nas, Falaq, Kulhu, hina-hina mantong tameulalée-lalée keudroe tu. Memang agak lucu gob ikhém, memang bah ikhém keudeh. Ya, walaupun ikhém-khém lé gob, ikhém mah hina kemampuan. Nyoe, neupeurati ya. Tanyoe perangkat-perangkat desa, singoh neutanggong di uroe akhirat. Kok watée takheun meunoe ayah kon bék beungéh neuh, ilôn kon benci keu droeneuh sibagoe perangkat kon. Sayang, karena leubeh brat geupeutanggong lé Allah. Droeneuh ureuëng geupeutanggong beuban masyarakat nyan, uroe nyoe kesalahan, kekurangan, itu semua kalian itu dilibatkan keunan roh bak tanggong jaweueb. Lagée Teungku Imum, maah. Malam aneuk miet nyang tadarus di masjid di meunasah nyan, ibeuet ban-ban nyang galak droe, tapi hana soe jak tham. Hana soe jak tham Teungku, nyang geutanggong. Soe tanggong? Ban soe nyang deungoe meusaboh gampông tanggong desya. Maka jih meunyoe tanyoe muphom, aneuk miet tadarus meuseu memang hana gét roh ikheun ya, tajak tanyoe. Ya, bék ka pakai mic jih. Bék pakai mic ya, abeuet meunan mantong, tahôi sidroe nyang leubeh carông bacut, ka jaga that nyak, ka kontrol bacaan awak nyoe, tanyoe nyang na kemudahan. Ya, nyang na kemudahan, bloe kupi saboh cirik, teh saboh cirik, ya jok. Inilah kerjasama yang baik di bulan Ramadan untuk meniti, yaitu ibadat-ibadat aneuk-aneuk geutanyoe ureuëng silot. Meuseu tanyoe memang haiek tapeubuet, taneuk woe, taneuk istirahat, ka hék taseumayang tarawih umpamanya kan. Taperhatikan aneuk-aneuk tanyoe. Nyang di masjid di meunasah uroe nyoe ibeuet bambang galak droe, ilôn seuring that lôn rumpok. Leubeh-leubeh malam takbiran nunggu. Salah watée takbir, hana. Ya Allah, nyang duek binéh nyoe, na aneuk sang meutujoh-tujoh neuk sapo ka. Nyoe teungku, hanjeuet lé takheun ureuëng, ka payah takheun leumo-leumo beungali. Duek inong. Aneuk miet, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ilham. Irok ka teungoh malam peue jipeugah ilham, peue ka mubah peue. Meuntang gét, nyoe demi Allah. Demi Allah, kon jak karang malam nyoe lôn peugah haba kon. Ilham. Tulop lé lom. Peue salah ituléh bak Quran jih teuma nyan? Teungoh malam. Hai lôn teumikir ya, ka su teungoh 3 malam. Lôn jareueng lôn éh malam ya. Karena kan, meuseu keunong khatib nyan, meunyoe taéh takot han jaga teungku. Takot los, gob ipreh tanyoe khatib uroe raya. Oh, ka keuh lôn beudôh ya siteungoh 3 nyan. Lôn jak bak meulasah nyan. Nyan cukôp lucu teungku. Lôn jak bak meulasah nyan kan, dari jiôh ju. Nyang tuha-tuha bunoe nyang teungku nyan baik ulôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ka im lé tanya. Bék lé takbir, bék lé, bék lé. Ah, im lé, im lé, im lé. Boh wak droeneuh kupeugah kan nyang awak nyoe baca meunoe kon nyan nan teupeue salah. Engkeu meunoe teungku, hai ka lheueh kupeugah memang hai deungoe dan tanyoe peugah teungku. Ikheun lé aneuk manyak, pat neupeugah droe meuneupeukot tan. Itakat lé aneuk manyak nyang kupeugah. Kupeugah putra neusanga inoe desya. La ilaha illallah, Allah, walillah ilham. Walillah mantong ha bak Allah. Walillahil, walillahil, hi nyan ju tapudeh. Tapi hana peugah inan duhu agei limo inan agei keupuho. Desya nyan. Tengok, memang nyan perintah. Enteuk neulop dalam surat Al-Baqarah kan. Meunyoe beulah noe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Ya beulah noe, ni keunoe, keunoe, keunoe ju. Inoe syahru Ramadan alladzi unzila fil Quran, nyoe keunoe. Dan tentang nyoe sambungan jih bak lembaran beulah noe. Inan, "Walitukmilul iddata walitukabirullah," kalau saya tidak salah. Enteuk neueu lam Quran. "Walitukmilul iddata," maka sempurnakan jumlah bilangan puasa kamu. "Walitukmilul iddata walitukabbirullah," dan bertakbirlah untuk membesarkan Allah Subhanahu wa Taala bak malam uroe raya. Makanya teungku tiang dengan senang hati, takbir nyan dengan senang hati teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Senang hati tengok. Tengok kamu merasa menang daripada tantangan yang diberikan Allah dalam Ramadan, berhasil geutanyoe yaitu mengendalikan hawa nafsu, setan-setan berani berhasil geutanyoe gugurkan daripada godaan mereka. Semuanya berhasil. Kita bertakbir atau kebesaran Allah. Kenapa? Karena Allah yang memberikan kemudahan kita di kala berpuasa. Kon hayeue droe, kon carông droe, kon. Allah memberikan kemudahan karena di awal Ramadan kita berserah diri kepada Allah. Ya Allah, ya kan na doa, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan wa hassin maqasidana ya Allah ya Rahman." Talakée perlindungan bak Allah. Semoga di Ramadan nantinya kita diberikan perlindungan, kemudahan, diberikan keberkahan dalam beramal, dalam berpuasa, dan dalam mengerjakan ibadat-ibadat berkaitan dengan Ramadan. Itu semua diberikan Allah. Maka wajar bak malam uroe raya tatakbir mengagungkan kebesaran Allah. Wajar. Dan bacut teuk Umi, meunyoe malam uroe raya geutanyoe deungon ie mata tatakbir, tapeurayeuk kebesaran Allah, teuingat laju neupeugah lé Nabi, tanyoe nyang meurumpok titel-titel takwa di sisi Allah di malam Ramadan, nyan beungoh jih lagée neukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sebagaimana manusia lagée geupeulahé, baru lahé dari ureuëng syik jih, putéh gleh tanpa noda dan dosa, bersih. Maka patut kita menjaga, bék lé tapeukutoh. Hék, perjuangan sebulan penuh itu capek. Berat, Teungku. Pulom payah tapuasa mata lagée bunoe tapeugah, semua dipuasakan. Masa bak beungoh uroe raya ngon gampang-gampang jih, mulai lom upat gob, mulai lom gob, ka mulai lom. Nyan iblih-iblih, Teungku, meu'ah, meu'ah. Beureutoh, Teungku, dari masyrik wal maghrib, berteriak, menangis mereka. Bak beungoh uroe raya, kenapa? Itanyong lé aneuk buah, "Apa kon bos lagée nyoe neuklik teuga-teuga dak?" Bah han kuklik, ubena aneuk keturunan Adam, umat daripada Muhammad, semuanya seperti baru dilahirkan. Sia-sia buet tanyoe baroekon tagoda awaknyan. Tayue cok breueh-breueh fitrah, hak-hak fakir, tayue cok keu hak amé. Uroe nyoe ka gleh mandum peugah awak nyoe. Nyoe neuingat, neuingat bahasa nyoe. Sabab berusaha gurée, meu'ah, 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 abati lôn kan. Bukan berniat lôn jak sudutkan geutanyoe dayah, tidak. Tapi baroesa cukup fatal kejadian, kaum tuah. Cukup fatal. Watée geubagi fitrah lé Teungku Imum gampông, gobnyan kon ureuëng dayah. Kon ureuëng dayah, hana geujak mondok i dayah, tapi jeuet geuh dan beutôi cara geukeureuja, geupeuduek lah gobnyan keu imum, ya kan? Seulama gobnyan duek geubagi breueh fitrah, ini pengakuan masyarakat ya, walaupun tidak di semua tempat, di sebagian dari sekian banyak tempat di Aceh. Geupeugah lé gobnyan, "Baroekon Teungku Imum kamoe kon ureuëng dayah. Lôn hanya na ijak mik nyoe keunan. Ka bunoe ka kupeugah, na peue ka prak inan." Geupeugah lé gobnyan, "Baroekon Teungku Imum kamoe kon ureuëng dayah. Tapi kamoe watée geubagi breueh fitrah Teungku kan, meuteumé 6 aré teungoh. Thon nyang ka leupah lom meuteumé 8 aré teungoh. Baroesa ureuëng dayah geupeugah Teungku nyan 12 thon lam dayah. Gobnyan dong keu imum, gobnyan bagi fitrah. Lôn gurée siaré teungoh kuteumé breueh fitrah." Peue teuneuseuôt nyan? Nyoe watée meunoe sang-sang kon ka tajak peugah salah Teungku Dayah. Kon! Kon salah Teungku Dayah. Meunyoe salah Teungku Dayah, meusalah teuk ubena ureuëng dayah. Na peunyakét, si peunyakét nyan. Pane mandum saboh dua, lhée peuet, limong nam, tujoh lapan, sikureueng 10. Le sidroe. Ijah gigée. Kon, maka jih kan, nyoe na, enteuk na beredar video beuh, nyan enteuk kana awak teunak droe, tapi biasa. Mai droe kon nyan ka jikeumpeuen ngon hana meutaleh nyan. Nyoe enteuk ukeue nyoe watée neubayeue beuzakeuet fitrah, Umi, ya, watée neubayeue zakeuet fitrah ukeue nyoe, neumé péng laju ubena kuasa. Oh, droeneuh na keumudahan geubri lé Allah, neumé 100 ribée. Oh, apa jih na péng leubeh lom, neumé laju 200 ribée. Keupeue Teungku? Neumeuseudeukah. Neumeuseudeukah, pat neuboh zakeuet fitrah, nyang pat zakeuet fitrah ulôn tuan nyang kamoe padum droe ureuëng nyang Allah peuwajéb nibak droe nyoe, lôn seurah keu Teungku. Nyang pat seudeukah lôn bacut. Itanyong, keupeue seudeukah nyoe? Nyoe seudeukah nyoe untuk neupeusapat mandum, yaitu neucok keu amé, ujrah miseue droeneuh, ongkoh keureuja neuweuek breueh fitrah, bék lé neuuet breueh. Breueh nyoe neubagi dua boh seunée mantong, fakir ngon miskin. Droeneuh rot péng mantong, bék péng pih neuuet, jéh pih neuuet. Peue hana nyoe? Meuadoh peugah lé, ureuëng hana lé malée. Maka ka lheueh kupeugah, padum goe puasa ka u likot ka lheueh kupeugah. Keu fakir dua aré teungoh, keu miskin siaré teungoh. Amé ngon becak payah puwoe, kon pancurian. Nyan ka payah taulang tatasot. Ilôn hana jih Teungku, hana brok até keu gob, bék neupiké sangka. Tapi praktek nyoe ka salah. Kon nyan geuyue lam agama. Jatah ujrah miseue siuroe keureuja padum nyan Teungku meutuah. Padum siuroe keureuja? 150. Jok 200 hanjeuet. Mam nyoe ka saboh umpang neupeutamong rot likot, ka neucu-meucu. Hana jeulaih-jeulaih. Kecah ku han kuboh lé fitrah keumah hana. Keu lheueh nyan mah jeuet teungku hana taboh fitrah, meusti hana taboh meulasah. Nyoe meunyoe hana meuubah lam thon nyoe mantong na laporan-laporan negatif, neupreh u dakwah ukeue kupeugah, bèk lé neuboh fitrah u meulasah. Ah, mah beudeuk keudeh peuté-peuté awak nyoe, kai preh-preh nyan. Nani boh-boh nyan. Preh jih na awak nyoe kuboikot mandum, jak boh keudroe. Ureueng chik lôn nyoe meungian ku. Ya, oi leh, pat. Ureueng inong janda jih, ureueng gasien jih. Ya jok, nyang awak droe keuh, lhèe droe ureueng keudeh. Keu jih, ya jok. Droe keuh nyang lhèe droe ureueng keudeh. Pakon, gadôh keupeurcayaan geutanyoe keupada ureueng tuha watèe lagèe nyan ku. Watèe bagi dup-dup nyang galak droe. Watèe tapeugah meunoe salah, dak meudeh beuterima kasih. Hai pancuri, pancuri zakeuet fitrah, ka deungoe, terima kasih, enteuk terima kasih. Nyoe kau peugah teunak kèe lôn nyang hana terima kasih meusigoe pih. Ubah, ubah, aturan nyan ubah. Ngat nyang hireuen lôn meunoe, kok leumak that tai pajoh atra hareuem, nyan hai keuseumti kèe. Alèh lidah kamoe bulèe teungku, meuawak nyoe nyang kamoe bulèe lidah sikreh watèe karab Ramadhan. Neukreh keudeh nyan, bèk leumak that ngon atra hareuem lah, ubah. Bèk watèe taseuôt, han malèe lé. Meunyoe mantong neuteujeuet pajoh atra gob, atra hareuem mantong lam pruet, kiban watèe neuseumayang. Watèe neuseumayang neulantunkan takbiratul ihram, kalian menghadap kepada Allah. Allahu Akbar. Han malèe nyan. Artinya bohong-bohongan kalian takbir sembahyang nyan keu pura-pura untuk menggugurkan kewajiban. Meunyoe geutanyoe berkaca bahwa geutanyoe sembahyang bermunajat dengan Allah, malèe lah lidah nyoe taucapkan kebesaran nama Allah, sementara lidah nyoe sering makanan atau makanan haram, atra gob. Taubat yang sebenar, taubatlah. Memang kalau dibilang salah, kita semua punya kesalahan, Umi, ya. Adak lôn nyang peugah haba pun tidak kurang dari kesalahan, silap, nyan mandum na. Tapi bukan berarti kita terus berkekalan, bertahan di bak kesalahan. Itu salah. Kan dalam agama na geupeurunoe meunoe. Orang yang baik itu bukan orang yang tidak pernah berbuat salah, ya. Orang baik bukan orang yang tidak pernah berbuat salah. Lantas, apakah orang baik itu orang yang berbuat salah? Itu juga tidak. Cara memahaminya tidak demikian, Bapak Ibu. Kiban cit teungku, neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, mandum tanyoe pernah silap, salah, na tiga-tiga teupon guna. Tapi bèk bertahan bak kesalahan. Sadarlah, belum ten dengar lagèe nyoe. Memang bahasa lôn kadang mungkin agak kasar. Hinan tetap lôn lakèe meu'ah. Tidak bermaksud untuk menghina, untuk ya seup, ya caci maki dan tidak. Tapi setidaknya membawa kesadaran. Sama-sama meunan cit silap lôn, neutegur lé droeneuh. Silap kak nyoe, geupeugah lé kak jih. Semua kita saling menasihati karena pondasi Islam ad-dinu nasihah. Islam itu adalah agama yang nasihat, menasihati. Untuk apa? Supaya kita terselamatkan. Ada yang saling memperhatikan antara satu sama lain supaya kita tidak terlewat batas dalam menempuh jalur kehidupan. Inilah hadirin yang berbahagia. Mandum geutanyoe, mandum. Makanya meunyoe nyoe ka lheueh taperoleh teungku, pertahankan. Baik itu selesai nanti daripada Ramadan, kita tempuh dalam nuansa Aidil Fitri. Dalam nuansa Aidil Fitri, hubungan yang ka terjaga, yang ka tasambung kembali, marilah sama-sama kita rawat dengan baik. Mudah-mudahan kalaupun nantinya bak gèt tarawat nyoe, dosa hana lé, tambah dengan amal dan ibadah, hinoe meurumpok ngon ajal, kembalilah kita dengan jalur yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nar wal afwi indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian selalu diberikan hikmah, juga diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikian kepada seluruh pendengar, ateueh penyampaian yang telah ulôn tuan sampaikan. Ketika terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin pendengar mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.